Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Ameni mpengo wa Mulungu. Ndikulandireninso masana abwino tsiku la chiwiri la msonkhano wathu mene tikuchitira kuno kumadzulo kwa boma la Blantyre, dera lina lotchedwa Makanjira. Ndikulandireni anyamata a Makanjira ya ku Blantyre mu dzina la Yesu nonse kuti ameni. Dzulo tinali kuyenda ulendo wa phunziro limene tinalipatsa mutu wakuti mpumulo, limene linali lonjezano lochoka kwa Mulungu. Chigawo choyamba cha phunziro lathu limeneli tinayenda ndi buku la Heberi, koma tisadafike ku buku la Heberi tinayamba ndi buku la Genesis chapter number 2. Mu kuphunzira kwathu kwa gawo loyamba dzulo tinali kuyika maziko a phunziro la mpumuloli limene tinati tiliphunzira mpaka masiku onse amene tikhale pa msonkhano pano mzigawo. Kotero kuti lero monga tsiku lachiwiri ndiye kutinso tili pa chigawo chachiwiri cha phunziro lathu la mpumulo. Pamene timayamba nkhani yokhuza mpumulo, timafotokoza kuti ndi katchulidwe kena ka dzina lakuti Sabata. Ndikhulupirira timatero mpingo wa Mulungu. Timanena kuti mukanena kuti mpumulo ndi chimozimozi kuti mwanena kuti Sabata. Ndipo mmene tinali kuyenda ndi uthenga wabwino poyika maziko, timaonetserana mpumulowu mu zigawo ziwiri. Mmene tinavundukula buku la Genesis chapter number 2, tinawerengaso verse number 2, pamene timapeza Mulungu akufotokozera chiyambi cha tsiku la Sabata limene analitchula mchichewa kuti tsiku lachisanu ndi chiwiri anapuma ndilo Sabata. Choncho timaona kuti maziko amawu akuti mpumulo akuyambira ku buku loyamba la Genesis, pamene amatipasa chithunzithunzi cha kubwera kwa Mulungu ulendo woyamba ku dziko lapansi, kuzalongosola za chilengedwe zimene tikuzionazi. Mu Genesis chapter number 2 mo akunena kuti masiku asanu ndi limodzi adagwira ntchito kunena chilengedwe chimene timachionachi. Koma atafika tsiku la number 7 amanena kuti iyeyo anapumula. Koma pamawu akuti kupumulapa anationjezerako kuti limeneli ndiye tsiku la Sabata. Choncho pamene timapita ku nkhani imeneyi, kwambiri timayang'ananso za mmene zipembedzo ku dziko lapansi zinayalira ndi zikhulupiriro zolekanalekana. Ndinayambira pakuti munthu une ntatuluka ku chipembedzo cha Satana kudzajoyina mpingo wa Seventh Day Adventist, ndakhala ndikulandira mafunso kuchokera kwa azikhulupiriro zosiyanasiyana. Akandiyitana mafunso awo amakhala akuti inutu Mulungu anakuyitanani, ndipo ife kukhanso kwathu tachimva chimenechi kuti inu munayitanidwa ndi Mulungu brother Twaibu, koma nchifukwa chani munafikira ku Seventh Day? Amandifunsawo ndazipembedzo zina osati za 7. Dzulo ngati mungakumbukire ndinanena kuti chimenecho funsolo likukupasani maganizo
ndikupaseni kudziwa kuti chipembedzo chathuchi chili ndi amene amaona kuti chipembedzo chathuchi nchosalondola. Amen. Ndiye ndinanena kuti inunso mukamaona zipembedzo zimenezo mumazionanso kuti nzosalondola. Funso lakuti atwaibu Mulungu anakuyitanani nchifukwa chani munafika ku 7, ndiye kuti makosana amenewa ali ndi zifukwa ndi 7th day. Amen mpingo. Kodi zikumveka izi? Now, nkuyankha kwanga kwa ine ndimayamba kaye kufotokozera maganizo anga kuti ndisadayankhe chifukwa chani ndinafikira ku 7, ndimayamba kaye kupezapo china chake mukulankhula kwawoko ndiko kuzindikira zifukwa zimene adani athu, abwenzi athu azipembedzo zina amatinenera ifeyo. Amen mpingo. Kodi zikumveka izi? Chimenecho chinabwera pa mfundo yakuti dzulo ndiye kuti zipembedzo zonse zimene zili mdziko lapansi zili ndi zifukwa zawo. Amen. Chimene ena amaona kuti sichinaende bwino kulingana ndi chiphunzitso chawo, inu mumanena kuti chimene chocho chinaenda bwino. Ndipo nthawi yomweyo tapeza kuti mipingo imene ili ku dziko lonse lapansi ndiye kuti kulibe mpingo umene uli 100%. Kazi kumveka zimenezi? Ndipo vuta inuyo nokha a 7th day kuzinenerera kuti ife ndiye achoonadi, chifukwa at the same time kuli ena amene amanena kuti inuyo sachoonadi. Mukapeza amenewo akamandifunsa ine, mwina inu sana kufunseni munangojoyina 7, mumapembeza mmenemu mumangodziwa za mkati, koma zikhulupiriro za mphamvu za ku dziko lapansi zitamva kuti ine ndatuluka mdziko ndayamba kuphunzitsa, ndayamba kuchitira umboni, chidwi chawo chinabwera ndi mafunso azifukwa kuti munthu wokoma wotere kafotokozedwe, munthu woyitanidwa wotere, nchifukwa chani pachitika mistake yayikulu kukafikira 7th day. Wayiona nkhani. Kwa iwo kufikira ku chipembedzo chawo ndi akadakhala kuti ndi Mulungu. Kufika kuti lero dziwani kuti anzathu azikhulupiriro zimenezo sopano uthengawu saukhulupirira maka ukamalankhulidwa ndi ine, chifukwa iwowa akuganiza kuti ndikadakhala kuti ndatumidwa ndi Mulungu ndikadayenera kufikira ku chipembedzo chawo, chifukwa ncholondola kwa basi. Mukuyiona nkhani pa? Kodi zili modza na Mulungu? Koma inu mwakhala yapa mumakondwera kuti Mulungu anatichitira zabwino, chifukwa anatichulutsira abale kufikira mwa abalewo muli twaibu. Amen mpingo. Mmenemu ndi mmene dziko lapansi lilili kulingana ndi zipembedzo zimene timalowazi. Mukhale ndi chithunzi chakuti mukamapembeza ena akakuonani amakupezani ndi zifukwa. Zikumveka kodi? Nthawi zina zifukwa zimene amanenazo ine kuzimva ndimangoziona kuti zikuchokera ku jealousy. Nthawi zina zikuchokera kukuphonyedwa ni malemba. Choonadi chaphonya, ndiye kuphonyekako kusocherako kwa iwowo amaona kuti zili bwino, m'malo mwake kusochera kwawoko anakupereka ku 7th day, kuti 7th day ndiye yosochera. Amen mpingo. Chifukwa kuti ku dziko lapansi lino kuli zikhulupiriro zimene zikhulupirirozi zimayamba ndi anthu. Amen mpingo. Mwachimenechi mmene timayala maziko amenewa dzulo ndimanena kuti ine ndiyenera kupereka yankho lake kuti chifukwa chani ndinafikira ku 7th day osafikira ku zipembedzo zina. Amen. Ndiye ndimanena kuti yankho limenelo tiyamba kuliphunzira dzulo, lero mpaka mawa. Amen mpingo. Koma tikalilephera tizabweranso pa makanjira kuzamaliza ngongole imeneyo. Amen mpingo wa Mulungu. Kuti kumvesesekaku kwa mbali yanga ndikutambasule,
ndiye kutambasula kwake nayambira ku buku la Genesis chapter number 2 imene inali verse number 2. Ndiye owerenga ayambe kuti werengera mobwereza ngati dzulo. Amen. Genesis chapter 2 verse 2. Siku lachisanu ndi chiwiri Mulungu anamaliza ntchito yonse anayipanga, ndipo anapuma siku lachisanu ndi chiwiri ku ntchito yache yonse. Verse number 3. Amen. Werengani ndi verse number 3 mpingo. Verse number 3. Mulungu ndipo anadalitsa tsiku lachisanu ndi chiwiri naliyeretsa limenelo chifukwa limenelo adapuma ku ntchito yache yonse imene Mulungu anayilenga ndi kupanga. Verse number 4. Amen. Ndimayamba kupereka yankho, ndipo lero ndipitirira kupereka yankho limenelo kuti pali chifukwa chimene tinafikira ku chipembedzo chimene chicha 7th day. Koma poyamba mmene tikuyamba kupereka yankho limenelo timafuna timvekaye mmene Mulungu anayalira ndondomeko ya dziko limene lapansi, ndi kuti mmene anthu adzibadwa azitsatiramo machitidwe a zinthu. Poyala maziko achilengedwe chathuchi anayikamo tsiku lopumula limene ndi tsiku la chisanu ndi chiwiri, limene tikamalilondola ku mavesi ena amalitcha kuti tsiku la Sabata. Mutu wa phunziro langa limene ndikuphunzitsa mchigawo cha msonkhano uno kumakanjira ndalipasa malo akuti mpumulo. Ndipo dzulo timati ku dziko lapansili mukamayang'ana ndiye kuti kuli mipingo iwiri, koma mwina chichewachi sinnachiyike bwino, ndichiyike pamalo oyenerera kuti ku chipembedzo cha Satana mosokozedwa ndi Satana nayenso akamayang'ana ku dziko lapansi amapeza mipingo ingati iwiri. Kuli mpingo osapumula ndiye kuli mpingo opumula. Amen. Kodi zikumveka izi? Ndiye kumpingo osapumula mulungu wawo ndi Lucifer. Chimveke ichi. Now, mukagwiritsa ntchito mawu akuti mpingo osapumula, mundikhululukire inu amene mwaziweruza kale kuti ife sitipembeza siku la Sabata ndiye kuti ndife mpingo osapumula. Ayi, bwera mkoni sindikunena inuyo kaye, koma mumve ichi kuti kuli mpingo osapumula ndiye kuli mpingo opumula, umene mpingo umonga mwachilengedwe umatsatira ma principles amene Mulungu adawayika m'Baibulo pokala kuti m'dziko lapansi lino mipingo imatsatira Baibulo ndi zolembedwa m'Baibulo, ndipo kuti mukatchedwe otsatira a Mulungu ndi pamene mukutsatira ndondomeko ya amene analemba lotchedwa Baibuloli. Wina akasemphesa ndondomeko ya machitidwe azimene olenga anachita, wadzipatula yekha kudziyika ku mpingo osapumulawo. Lucifer atafika munda wa Edeni m'buku la Genesis chapter number 3 sananeneko ndondomeko yakapumulidwe kapena ya zimene achitire anthu ache. Iye anangobwera ndi kuwauza anthu kuti musamamvere uyu, muzimvera ine. Basi zathera pomwepo. Amen mpingo. Amen. Choncho ku buku la Genesis timaona mipingo iwiri, mpingo opumula ndi mpingo osapumula. Ine potembenuka mtima kubwera ku dziko lapansi lino muzandimve ngati twaibu kuchokera kumene ndimakusimba kuja ndidayamba akayendaonanso zinthu zimenezi kuti kodi malo ofikira ndi ati, pakuti kuli mpingo kale osapuma umene ineyo ndinali kale wa chipembedzo cha Satana, osatira Satana. Satana sapumula, Satana sampumuza munthu, amankazika bize ndi machitachita aziwanda zache ndi uchimo wake, ndipo uchimowo
ndi katundu wolemera akabadwa munthu mdziko napezedwa ndi Satana nayikidwa maganizo a Satana nayamba kulondola Satana, olondola Satanayo sapumula m'malingaliro, samapeza mtendere m'maganizo mwace. Kotero Satanayo wayesera kupeza mtendere powapasa osatira ace zinthu za dziko lapansi. Pofunafuna mtendere umenewo kuti awupeze olekana ndi umene Mulungu amaperekawo. Iye amapereka material things, zinthu zooneka za dziko lapansi. Akoza kugawa mafoni ku dziko lapansi, akoza kugawa zovala kuti munthu akhale ndi mtendere, akoza kumpasa ndalama kuti akhale ndi mtendere. Tamverani, koma ine pochoka ku chipembezocho pokhala ndinali mbali yace ndinazindikira chinthu chimodzi, kuti kupembeza Satana angakhala atakupasa mabiliyoni ndi mamiliyoni, komabe moyo wa munthu sumapeza mtendere. Ndipo mpumulo ndi kufotokoza mu taitolo ya uthenga wangawo ndi chinthu chosowa kwambiri kwa anthu amene sakhulupirira Mulungu, chifukwa mu ndalama simumapezeka mpumulo wa bata la munthu wa munthu. Tamverani, mu banja limene anthu amalisaka simumapezeka mpumulo. Ndikunena pano wanthu akuyenda olemedwa kuchokera tsiku limene adakwatiwa. Amayi awakuondaku kwayambika tsiku limene munangopanga chinkhoswe. Tayerekezani amenewa kuti banja lilithe, mwaona kunenepa kusonyeza kuti banja likwasowesa mtendere. Simpumulo ayi, simpumulo ayi. Iwowa ankaganiza kuti akapeza ntchito apeza ufulu, apeza mpumulo, koma dziko lapansi lausowa mpumulo onsewu. Now Mulungu ku buku la Genesis anali kupereka chithunzithunzi cha mpumulowu mu tsiku la Sabata, mu tsiku la nambala 7, kuti munthu adzafunika apumule. Number 1, zigawo za munthu ndi ziwiri, pali thupi ndiye pali mzimu. Nalo tsiku la mpumulo limene timalitcha kuti Sabata lapezeka m'Baibulo mu zigawo zonse zinga ziwiri, chigawo cha thupi ndi chimene tikuchipeza ku Genesis. Ine pochoka ku chipembezo cha Satana kudzayamba kupembeza, nkovuta padandivuta padandilemera kuti ndikakhale pa mpingo umene sudzi wa nkanthu komwe za mpumulo umene Mulungu anaupumulisa mtsiku lotchedwa la Sabata. Padandivuta. Ameni mpingo. Kodi sikumveka zimene? Amen. Amen mpingo. Padandivuta chifukwa mpumulo wayambika. Palibe kanthu kaya kulizosokonekera za mtundu wanji kugulu limene limasunga tsikulo, kaya kulizopotoka izi, koma ndi pateni ya amene adzatsatira mpingo wa Mulungu mu ndondomeko zawo adzayenera kukhala ndi tsiku lota monga mfumu yawo inapuma. Sotadikirani ndikuwuzeni, ndimanena dzulo kuti musamatope ndikabwera pa msonkhano ngati pano nkumayamba kukuwuzani za kusataniki. Musamaboweke, ndimafuna kuti muzimva zitsanzo za kumene ndikuchokera, kuti inu popembeza mupembeze mwanzeru. Amen mpingo. Musapembeze ngati mabulutu, mupembeze mwanzeru. Experience imene ndinakhala nayo kwa zaka 17 kwa Lucifer ndi imodzi yokha yosonyeza kuti Satana sapuma. Amen. Kazikumveka zimenezo? Satani sapumayi. Iyeyi amakhala ndi udani ndi aliyense kudziko lapansi, chimene chomwine simachidziwa. Satana mdani wake ndi aliyense wolengedwa kudziko lapansi. Chifukwa chake nachi munthu akasauka kwambiri, Lucifera amapita ndi ziwanda zace kukantunduza kumuonjezera umphawi munthu. Ndiye kuti ndi bwenzi la osauka ngati. Tamverani, Satana akampesa munthu ali ndi thanzi, ndi wochimwa koma sadwala,
Lucifer amapita abe kukayesesa kuti mpaka na atani adwale BP yokha basi intani impeza mimi nyendo yokha iwoche pang'ono cho chifukwa iyeyi kulibe amene amamuona kuti ndi wabwino kumbali yache. Nkhondo imene anabwerera ndi yosalimbana ndi chilengedwe chotchedwa munthu. Kamukumva kaya kutera kolo musintumikira mbali iyi amakhala kuti inuyo sibwenzi lache. Ndipo kulibe munthu olondola Satana zimene ndaona ine zaka 17. Kulibe munthu amene amalondola Satana amene amalandira mpumulo wa mzimu wake kukhazikika kwa bata kwa ufulu wa mumtima pansi pa ulamuliro wa Lucifer. Kulibe. Ni nkhawa. Kazi kumveka zimenezo. Ni nkhawa. Mukapeza malume a shop muzimwanu wake. Amen. Amene anachita kukhwimira mukafunsa kakuze kuti iwaja amayenera kufika pa okala yawo ija tukoloko inu msadata mana ni nyanga kaya. Kozi kumveka zimene iwowe ni yake ayamba azigula okalayo azigule kaye okha agule kaye okha ndachanawo akaza wabwere azagule kaye muokala mwali maliseche musana bwere inuyo amakhala kuti agulisana kaye okha agona inuyo amugula ndithu ndalama zozichuluka ndithu koma ndisofanana zocha mtendere chifukwa Lucifer chinthu chimene samachipereka ndi mpumulo chifukwa alibe osati kufuna kwache ayi. Satana mwakatundu yense amene anatenga kuchokera kumwamba kudzagwa naye pansi pa tsiku la msamuko wa kuchivumbuluso chapter number 12 kuyambira verse number 7 kupita kumusi mwakatundu ache simudapezekemo mawu akuti mpumulo kapena mphukusi lache simudapezekemo mtendere kapena bata kulibe. Amen. Amen. Kodi zikumveka? Amen. Ndiye chifukwa chake iyeyi kudziko lapansi batalo mpumulo amauyika koma wafeki ongo yerekezera ndi amakatenga ndalama zimene si mpumulo kukupasani. Akosa kukatenga nzimayi kukupasani, akosa kukatenga minda yaena ache mutawapha mutaloza kukupasani, akosa kukapenga mkazi wa mwini ndikuza kupasani, akupasani zimene mungafune. Iyeyo amasowa choyikapo chifukwa mwakatundu a Lucifer mulibe mtendere. Ndi agawa mtendere autenga ku. Kodi zikumveka? Koma mwini wagawa mtendere ndinda. Ndiyo chifukwa chake mu Genesis chapter number 2 verse number 2 tikumumva kuti tsiku lachisanu ndi chiwiri anata. Sopano mukangomva mawu akuti anapuma ndiye kuti mawu opumula akunyamula zinthu ziwiri. Number 1 mpumulowo, koma mawu ena mpumulowo ndi mtendere. Kodi zikumveka zimenezi? Ndiye kuti tsiku lopumula ndi tsiku limene kumakhala mtendere. It's a part of a freedom day. Amen mpingo. Kodi zikumveka sindingangolenga chaka chonse osayikira tsiku la mtendere, la mpumulo, la bata, la sabata. Kodi zikumveka zimenezi? Amen. Ndayikire ndani ndikwayikirawa ndi mbumba imene izasankha kutumikira ine. Tili limodzi kodanamu. Now, kodi pochoka ku chipembedzo cha Satana ndikadapanga mistake ndakuti ndadziwa kale kuti na kumene kumakhala mtendere ndi ku chipembedzo cha Mulungu olungama. Amen. Anachipasaso siku lota nkanapita dala kosapumula kumene wolamulira wache sapuma, kumene wolamulira wache satopa. Kodi zikumveka namu? Tili monse kodanamu. Ndiye mmenemu ndi mmene tinayambira dzulo. Zikumveka kodi? Koma sopano lero tayang'anani kuno mumvechi. Amen mpingo wa Mulungu. Tikabwera pankani imene tayiwerengayi tinanyamuka
ndiye tinapita ku buku la Heberi chapter number 4. Amen. Kumene sopano timakapeza mawu osiyana koma amodzi aku Genesis chapter number 2 anatiuza kuti tsiku limeneli lachisanuli Mulungu anapuma. Amen. Buku la Heberi limatikumbutsa kuti mu chapter number 2 Mulungu atanena za tsiku lopuma, mpumulowo anaulonjeza kuti ukufunika kuti ukhale lero komanso kutsogolo udzatanipo udzakhalepo, chifukwa thupi la munthu opembeza sabata. Mu sabata ana Mulungu mumalowa zinthu ziwiri, mumalowa thupi ndipo thupi lanuli kuchokera pa nthawi imene munamsankha Mulungu munalowa msabata la thupi, mpumulo wa thupi umene anthu ambiri tili munofe timalowamo. Ndipo mpumulo wa sabata wa thupi ndi wochipa kwambiri. Kuchipa kwake nku ukhala nakazi folo nkulowa mu mpumulo wa sabata koma la thupi. Ukhoza ukhala munthu oledzera koma sabata limenelo ukhoza ujoyina nawo. Palibe akuletseni. Kodi zikumveka simene? Inu mwaona machechi eroda akumenyana koma amasunga sabata. Inu mwazimva mbiri kuti anthu akulimbirana za 10 mipingo. Tamverani, chifukwa mpumulo wa sabatalo ndi wa gawo loyamba lotchedwa thupi, kumene inu ndine tonse talowako. Chisanzo cha mpumulo woyambawo ndi Mulungu mwini wake anabwera mwa thupi kuzaumba munthu m'dziko lapansi na kutsegulirani mpumulo wa thupi la inuyo. Amen. Koma iye anali kudziwa kuti mwa munthu muli mzimu, umene mzimunso ufunika kuti udzalowe mu mpumulo. Pamenepo anasiyira ntchito imene Yesu mwini wake. Mchaka Yesu atabwera kuti musavutike, ndabwera ine mwini wake wa sabata kuti akatenge mzimu nawonso ulowe mu sabata kumene kuli kumpumulo. Amen mpingo. Amen. Sopano nkhawa yanga gawo la lero ndi yakuti ambiri amene tikusitamandira sabata talowa chigawo choyamba chokha cha thupi, ndi limene likuchita nawo ntchito za sabata. Thupi ndi limene likupembeza nawo tsiku la sabata. Thupi ndi limene likuyimba nawo tsiku la sabata. Koma nkhondo yagona pakuti, funso lagona pakuti, kodi mzimu wanu walowa mu mpumulo? Tiyambire pamenepo mwa Heberi chapter number 4, tiyambira kuwerenga verse number 1. Ndikudziwa kuti thupi lalowa, ndipo mipingo ilipo amanga mplanta ya manyamata sabata, ndi ife tili mpaka kuno kuthengo kwa makanjira osunga sabata, koma talowa ndi thupi. Funso langa ndila kuti kodi lero litakhala tsiku lomaliza la moyo wanu, mpumulo wa mzimu wanu nawonso uli msabata, uli mu mpumulo? Taufunseni moyo wanu. Verse number 1. Aheberi chapter number 4. Chifukwa chache tiope kuti kapena likatsala lonjezano lakulowa mpumulo wace, wina wa inu angaoneke ngati adaliperewera. Zikumveka kodi? Chifukwa chache. Amen. Tiyeni bambo kamfosi. Chifukwa chache tiope kuti kapena likatsala lonjezano lakulowa mpumulo wace, wina wa inu angaoneke ngati adaliperewera. Kodi zikumveka simene? Maso anga aine ndakuti tafulumira kukhutira
koma antufe lonjezano la sabata lina tiperewera. Matamawa tikuchitira pa level 1. Ndiye nkumanyoza asande muli mu standard 1 ya sabata. Ndikumapita aziyoni mchabe akatolika wakugahena simusunga sabata. Anyamata asande zakuti zanu ife timayenda zakuti mitu yanu kutukwana kulalata kunyosa kwanyoza anthu amene sasunga cha. Koma tamverani pano pali nkhawa imene ikubwera ndi Paulo akuti chifukwa chache ndili ndi mantha ine. Kodi zikumveka zimene kuti kapena mungapezeke opereweredwa kulowa mcha mulonjezano la mpumulo. Ameni mpingo. Chifukwa sabata ndi lonjezo limene analipereka Mulungu. Sopano chinthu chimene chili ndi lonjezo ndiye kuti ndi mphaso yoperekedwa. Analonjeza lonjezano la mpumulo wa sabata ndi mwini wake Mulungu. Kulonjeza olengedwa dziko lapansi mwatsoka pali ena amene lonjezoli sanagwire nkugwira komwe, chifukwa ngakhale siku lopumulalo sapuma nawo. Amen. Kodi zikumveka zimene zimpingo? Ndi akuti limeneli ndicha ndi lonjezo. Amen. So tamverani verse number 1 tiye mbale wanga werenga. Verse number 1. Chifukwa chache tiope kuti kapena likatsala lonjezano la kulowa mpumulo wace, wina wa inu angaoneke ngati adaliperewera. Amen. Ndikuopera kuti wina wa inu angaoneke ngati analiperewera. Amen mpingo. Uyo akulankhula ndi Paulo akuti angaoneke ngati analiperewera. Koma ndinene mwano mosabisa nyengo ya makono ya m'bado osiriza anthu ambiri osunga sabata apereweredwa lilonjezano. Amen. Chifukwa thupi lokha lili mu mpumulo koma mzimu sunalandire lonjezo la sabata. Zikumveka kodi anamu? Matupi anthu ambiri mbiri ali mu sabata. Mamembala ambiri mbiri amasunga sabata. Makona onse a dziko lapansi. Koma Bible likuti lili ndi mantha chifukwa likuoneka ngati kuti lonjezano la sabatali pali ena amene likuaperewera. Ndiye ndimanena kuti msonkhano uno mwina inuyo mungakhale amodzi opereweredwa. Chizindikiro chakuti iniyo mapereweredwa ndi chani? Ndikuti mzimu wanu sunapumule. Udakagwirisidwa ntchito ndi Lucifer koma thupi lili ku sabata. Zumveka kodi? Chizindikiro chakuti siku limene lili lakuperewerani ndi miseche. Kuti mumapezeka muli pakati pa anthu okamba nkhani za mabodza. Chikhalireni thupi lanu linalowa mu mpumulo wa sabata. Zikumveka kodi? Sopano kungokhala wosunga sabata kokha mwathupi koma mzimu sunalowe mu mpumulo oleka kuchita zoyipa, mu mpumulo oleka kuchimwa, mu mpumulo osunga malonjezo a Mulungu. Ngati mzimu wanu sunalowe ndiye kuti inuyo ndikukuonani ndinu anthu opereweredwa. Ndipo kuperewerako ndi njala yayikulu kwambiri ku dziko lonse lapansi. Kwa anthu amaonekedwe ngakhale kwa anthu opanda maonekedwe. La sabata mpumulo gawo la uzimu laperewera. Chifukwa munthu kuti akhale mkhristu pamaso pa Mulungu afunika thupi ndi mzimu. Amen. Kodi zikumveka zimene? Kodi zikumveka zimene? Amen. Amen. Yohane chapter number 4 verse number 24. Koma Mungu yambira verse number 21. Yohane chapter number 4. Yohane chapter number 4. Verse 21. Inde. Yesu ananena naye, tamvera ine mkazi iwe, kuti ikudza nthawi imene simudzalambira Atate
kapena mphiriri. Ndiye muyambe mwayima pamene Yesu akuyenda akudziwa kuti ndili pakati pa anthu amene gawo loyamba losunga sabata alichita, thupi lawo lili msabata. Amen. Kwani zikumveka zimenezi? Amasunga sabata sopereweredwa, wafika pakati pawo. Ndiye mkatikati mwa ulendo wace munatulukira mzimayi, munatulukira mpingo, munatulukira munthu. Ndiye akuyamba kulankhula naye pa verse number 21, atampeza chosowa chopereweredwa. Wolemba buku la Heberi akuti kapena lingakuperewereni lonjezano la mpumulo, muchite mantha amayi, muchite mantha anthu ku dziko lapansi, pa mpingo pano pamakanjira, kuti mulolere ikuperewereni ndi minda, mulolere ukuperewereni ndi ufulu, mulolere akuperewereni ndi fetereza wa makoponi, mulolere zikuperewereni ndi zolandira za mfumu, koma lisakuperewereni lonjezo la mpumulo wa sabata, chifukwa ndiwo pumula okha mwa Ambuye amene ati akalowe mu ufumu wa Mulungu. Anthu ambiri akuoneka okhuta koma njala, akuoneka okwanira koma osakwanira. Yesu wayamba kuchiulula chopereweracho pa Yohane chapter number 4. Pali munthu wina champerewera, ndi akuchilongosola motere, verse number 21. Yesu ananena naye, tamvera ine kazi iwe, kuti ikudza nthawi imene simudzalambira Atate kapena mphiriri kapena mu Yerusalemu. Verse 22. Inu mulambira chimene simuchidziwa, ife tilambira chimene tichidziwa, pakuti chipulumutso chichokera kwa Ayuda. Verse 23. Koma ikudza nthawi, ndipo tsopano ilipo, imene olambira ona adzalambira Atate mu mzimu ndi choonadi. Amen. Atate afuna otere akhale olambira ache. Limenelo ndi verse number cha? Verse number 23. Tiyeni werenga ndi verse number 23. Tamvera. Tamvera. Ikudza nthawi, ndipo tsopano ilipo. So tamvera. Yesu akuona kuti iyi ndi nthawi imene thupi lalowa kale mu mpumulo, likusunga sabata. Akulankhula ndi Muyuda ali pakati pa Ayuda. Amen. Musamayerekedwe anyamata 7th day. Ndikukukakamira ni bwanji chifukwa ndi amene mwandisonkhanira madzulo ano. Amen mpingo. Kodi sikumveka izi? Musamayerekedwe pamene thupi lanu lili msabata. Pali china chake chimene chikupezeka chosowa, ndiye mzimu wanu sunalowe mu mpumulo. Umboni wakuti inuyo sunalowe mu mpumulo ndi makhanso a milandu, milandu ya kuchechi kwanu, madisiplini a kuchechi kwanu, masensha a kuchechi kwanu, makomiti a milandu onenezana. Taizonse mabwalo, chimene chimayitanisa bwalo ndi thupi ili limene ngakale lalowa mu sabata, lalowa mu mpumulo, limapembeza siku la namba la 7, koma Satana adakatakatakabe analigwira ukapolo, silinapumule ku ukapolo wa Satana. Ndiye chosowa chimenecho Yesu wachiona pa verse number 23. Tabwereza nowerenga Bambo Kamfosi. Koma ikudza nthawi, ndipo tsopano ilipo, imene olambira ona adzalambira Atate mu mzimu ndi choonadi. Ine ndayima pano pa makanjira, ikudza nthawi. Amen. Kodi sikumveka zimenezi? Ndiye Yesu analikulankhula zimenezi mzaka zake. Amen mpingo. Iye analikunena kuti ikudza nthawi. Nthawi iyi sinatalikire ayi, inali kuti ili pafupi, chifukwa nkuti iye atangochoka panangodusa masiku ochepa chabe pamene Mzimu Woyera amadza pa chipinda chosanja. Amen. Na ayamba kupanga kagulu ka atumwi kamene kanapanga mpingo woyamba wa Yesu, kanali kodzala ndi mzimu wa Mulungu. Kameneka ndi kamene kanapanga transfer. Amen. Kutenga mzimu sopano kuulowesa msabata, kuulowesa mpumulo.
Amen mpingo. Amen. Ndiye pano pali nkhani verse number 23. Verse number 23. Koma ikudza nthawi ndipo tsopano ilipo imene olambira ona adzalambira Atate mu mzimu ndi m'choonadi. Sikumveka kodi pano? Anapeza olambira osunga sabata, koma tamverani. Sabata kulisunga ndi thupi mumakhala kuti simunapange qualify pa kulambira koona. Ndikunena ine panutu. Amen. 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 Sabata kulisunga ndi thupi mumakhala kuti simunachite qualify pa kulambira kota. Chifukwa kulambira koona sikumachitika ndi thupi, chifukwa thupi ndilolephera. Amen. Amen. Thupi ndilofoka, thupi limene Lucifer amalitumanso, amalifunanso, amataso kuligwirisa ntchito. Choncho kulambira nthupi mokha musanayambe kumulambira Mulungu mu mzimu simungasunge sabata lonse thupi lingalisunge, koma mukuperewera chiyanjano chankati pakati painu ndi Mulungu. Lero likhale tsiku lanu limene mungatenge mzimu wanu kulowesa mu mpumulo, kulowesa msabata kuti mukapumule. Taonani mene mwalemedwera ndi uchimo, ndi olemedwa atu mukusowa kupuma. Amen. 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 Mene mumaziyalira nkhani ya bambo folokoloko ndi akazanu kwazusa ketekete ndi nkhani, koma mukayamba nkhani kumuusa mkazi kufika 7 koloko mkazi amakhala atadziwa kuti bambo awa alibe mpumulo. Amen. Amen. Kodi limozi? Amen. Amen. Kausidwe kake kamoyo, kachitidwe kake kazinthu ndi umboni wonena kuti munthu uyu alibe cha mpumulo, alibe mpumulo. Amen mpingo. Amen. Mmene inuyo mumayankhira ndinu asabata, koma mmene mumalankhulirana ndi anzanu ndi saini yakuti inuyo mulibe cha mulibe mpumulo. Amen. Amen. Abambo inu mulibe mpumulo, ama inu simunalowe mucha. Inu mukadakhala kuti mwalowa mu mpumulo sipano mukulankhula mwa mwano ngati mmene mukulankhulira, chifukwa mwano ndi chizindikiro chakuti sunapese cha mpumulo. Amen mpingo. Amen. Kodi mwayimva nkhani imene? Mwayimva nkhani imene? Amen. Amen mpingo. Amen. Siku la namba 7 likakwana simumadalira sabata, inu ndi ine sitimazitama ku sabata. Choncho siku la 7 likakwana tapita Sande kumalengezedwa pomaliza pa mapemphero. Abale ndalongo chonde amene waona foni abweze. Pali chilungamo pamenepo, matupi amene wali ndi mpumulo, chifukwa sabata nanena kuti ndi chichewa china chota cha mpumulo. Momwemwe ndiye ngati inuyo pa siku la sabata munga mafunsane ngongole zobera na mafoni, ngongole zobera na zikwama, matupi ali mu mpumulo. Ndiye chosowa chimenecho ndi chimene olemba buku la Yohana akuti yakwana nthawi yakuti olambira wona amulambire Mulungu mu mzimu ndi nchoonadi. Amen mpingo. Amen. Sono tiyeni ana Mulungu sabata ino mu msonkhano uno tilowe mu mpumulo. Sabata litapanga la kwana. Amen mpingo. Amen. Thupi lathu lasungadi sabata, tisaleke kusunga sabata, koma tsopano tiyeni tupita kwanisa la zolowera likupembezadi thupi, koma mzimu tiyeni tiyemberero kukakamisa kuti ulowe ncha. Chifukwa ukadzalowa mu mpumulo disciplinary committee kuchali chikwatu izatha. Ndumveka ine? Amen. Amen mpingo. Amen. Ndikudziwa sabatali tikusunga bwino, ndipo tipitirirabe kusunga cha sabata. Amen. Amen. So utenda kuti swali yese ndo anyamata zanga 7th day. Amen mpingo. Kodi zikumveka zimenezi?
Ameni. Sabatali tata tasunga kokwanira. Koma tiyeni sopano tilole kuti mzimu na Yesu alole mcha sabata. Msabata. Ameni. Amen. Aheberi chapter number 4 timawerenga chiki. Aheberi chapter number 4. Muyambira verse number 1 mpaka na verse number 5 yomwe ija yadzu. Verse number 1. Chifukwa chache tiope kuti kapena likatsala lonjezano lakulowa mpumulo wace wina wa inu angaoneke ngati adaliperewera. Pakuti kwa ifenso walalikidwa uthenga wabwino monganso kwa iwo, koma iwowa sanapindula nawo mawu omvekawo, popeza sanasanganizika ndi chikhulupiriro mwa iwo amene adawamva. Verse number 3. Popeza ife amene takhulupirira tilowa mpumulowo, monga momwe ananena, monga ndalumbira mu mkwiyo wanga ngati adzalowa mpumulo wanga. Zingakhale ntchitozo zidatsirizika kuyambira kuzika kwa dziko lapansi, pakuti wanena pena za tsiku lachisanu ndi chiwiri, natero ndipo Mulungu anapumula tsiku lachisanu ndi chiwiri kuleka ntchito zace zonse, ndipo mmenemonso ngati adzalowa mpumulo wanga. Verse number 6. Amen. Amen. Verse number 2. Pakuti kwa ifenso walalikidwa uthenga wabwino monganso kwa iwo, koma iwowa sanapindula nawo mawu omvekawo. Tamverani mpingo. Pamene pandakubwereserani Yesu gawo lachiwiri la uthenga wa lero, amene chipangano chakale Ayuda analowa ntsiku la Sabata potsatira mmene mwini wake Mulungu analembera m'buku la Genesis. Koma cholinga cha Mulungu chinali chakuti anthu onse opembeza akalowe mu mpumulo. Mpumulo ndi uti? Ndi pamene munthu azapeza Mulungu, ndi pamene Mulungu azapezana ndi munthu na akapanga boma loyenda ndi mzimu ndi chifuniro cha Mulungu. Umenewo udzakhala mpumulo wa munthu. Boma la uzimu limene lidzayendesedwe ndi Mulungu lidzapanga mpumulo. Choncho Yesu atabwera ku dziko lapansi, anabwera kuzatsutsa bodza lakuti Sabata linatha. Amen. Chifukwa pano Bible likutiuza kuti ndipo iyeyi analalikira uthenga wacha wabwino. Amen. Amen. Ndicho linga chota. Verse number 3. Popeza ife amene takhulupirira tilowa mpumulowo. Tamverani. Pamenepa padali anthu achilamulo amene chipangano chakale Sabata linkalamulira thupi. Chigawo chachiwiri ulendo otenga mzimu wa munthu kuti ukalowe mu mpumulonso, kuti thupi ndi mzimu zisunge Sabata. Padayenera kaye kuti Yesu alalikire uthenga wacha wabwino, ndipo Yesu wabwera akulalikira uthenga wabwino. Verse number 3. Popeza ife amene takhulupirira tilowa mpumulowo. Ndi amene analalikidwa uthenga wabwino malingana ndi verse number 2. Tawerenga ni verse number 2. Pakuti kwa ifenso walalikidwa uthenga wabwino. Pakuti kwa ifenso walalikidwa uthenga wacha wabwino. Monganso kwa iwo, koma iwowa sanapindula nawo mawu omvekawo. Pakuti ena analalikidwa uthenga wabwino omwewu, koma sadapindule nawo. Ndiye verse number 3 ndi pamene sopano akunena kuti popeza ife amene takhulupirira tilowa mpumulowo. Ndiye kuti mpumulo wa chikhulupiriro. Mpumulo akuyamba ndi okhulupirira. Musayiwale kuti mpingo wa chipangano chakale kunalibe okhulupirira. Amen mpingo. Amen. Kasi kumveka simenezi. Kunali mbumba, kunali mtundu wa Mulungu.
Amen mpingo. Koma kuchokera kubwera kwa Yesu anabwera okhulupirira. Ndiye tamverani, okhulupirira aja akulalikidwa uthenga wolowa mu mpumulo limene ndi sabata. Asamakunamizeni kunjaku kuti sabata linatha. Yesu akunena pano, Paulo akufotokoza pano, Aheberi akunena pano pa verse number 3. Tamvesesani bwino mawu amene. Verse number 3. Popeza ife amene takhulupirira. Ndi akugwiritsa ntchito mawu akuti popeza ife amene takhulupirira. Amene wanda atumwi pamodzi ndi okhulupirira ena, kapena mwa okhulupirirawo ineyo ndilimo, kapena ndisichosemo. Choncho sabata ndila okhulupirira. Ena akalikana ndiye kuti sadakhulupirire. Pano Bible likuti ife okhulupirira tikulowa nawo msabata. Amen mpingo. Amen. Kodi zikumveka edi? Ndiye kuti sabata ndila anthu ota okhulupirira. Ndipo okhulupirira analowa msabata. Koma tsopano tamverani, chikhulupiriro sichinkachita ndi thupi. Chikhulupiriro chimachita ndiye chimene chinkaperewera pa verse number 1. Ndi gulu limene lingasunge sabata koma ndi chikhulupiriro. Kodi ndikumveka ine? Amen. Chifukwa osunga sabata achilamulo tapeza kuti anamva koma sadakhulupirire. Komabe achipangano chakale anasunga sabata koma monga mwathupi. Tsopano pano ndi phase 2 ya chikhulupiriro. Ndiye kuti tikufuna chikhulupiriro chilowe nawo msabata. Msabatamu ndikamatchula mawu akuti sabata, mudzikapo mu mtima mwanumo mawu akuti chilowe nawo mu mpumulo. Chifukwa sabata ndi mpumulo ndi chinthu chimodzi. Amen mpingo. Amen. Amen. Verse number 4. Verse number 4. Pakuti wanena pena za tsiku lachisanu ndi chiwiri, natero ndipo Mulungu anapumula tsiku lachisanu ndi chiwiri. Mwaimva nkhani imene anzathu kayenda chipente kayenda chipembedzo chanji anganene kuti inapita ilibe ntchito. Koma ku chipangano chatsopano buku la Heberi ndi nkhomera pakati, kapena kuti ndi signature. Amen. Munaliona buku la Heberi linabwera kuzangosayinira zolembalemba wina. Chifukwa mangogwiritsa ntchito kuti ndi chikhulupiriro Abrahamu, ndi chikhulupiriro Nowa, ndi chikhulupiriro akuzasayinira. Kazikumveka kaya? Ndiye buku la Heberi labwera kuzasayinira sonkhani ya sabata imene anzathu amipingo ina amanena kuti ilibe ntchito. Ndiye kuti uthenga ndikunena panowu si wawambayi, ndi wa ife a 7 kumveseseka kwa chimene ndikufotokozachi. Amen. Amen mpingo. Amen. Amen. Kuteku uthenga umenewu ukapita ena akauchosa. Chifukwa si aliyense. Amen mpingo. Amen. Zikumveka kaya? Ndikuwuzeni amandipeza azibusa ndikumanena kuti pamene munapotokera inu kulowa 7th day ndi pamene papa mumakwamba nkhani ya sabata imene ilibe ntchito. Yesu anachosa sabata. Munasochera inu sana kuitane ni Mulungu, anakuitana ni satana wanuyu. Zimatukwana tukadama kundiyang'ana kadama tika pepo. Ungesango ndiyang'ana. Kunja kumatango kala pe azibusa. Yamayimba mafoni. Zikumveka kodi? Amayamba ndi ulemu atumiki mulibanja atumiki. Muli ndimpata. Ati ndivomere mpata unditukwanirawo. Ndio ndikangochita mistake kuvomera kuti aye mpata ndili nawo. Mumva kuti kodi 7 imaiona bwanji? Ati ndinene mmene maionera. Zikumveka kodi? Ineni maiona kuti ndi mpumulo. Amen. Amen. Mpingo umene ukupumisa thupi komanso mzimu. Amen mpingo. Amen. Kodi zikumveka zimene zanamu? Amen. Ukupumisa thupi komanso mzimu.
Ngeta mpera ni verse number 4. Akulankhula mawu. Verse number 4. Pakuti wanena pena za tsiku lachisanu ndi chiwiri. Mwaimva nkhaniyo? Ngatero ndipo Mulungu anapumula tsiku lachisanu ndi chiwiri kuleka ntchito zake zonse. Ndakuti nkani mukuimva pamene papayi ikunenedwa ku chipangano chatsopano, koma uyuyu akuinenayi akusayinira zonenedwa ku buku la Genesis. Zikumveka eti? Amen. Amen. Akunena nkhani ya mpumulo umene ine lero ndikulalikira pano kuti tilowemo. Now ndikamanena kuti tilowemo mu mpumulo muchose ganizo la Seventh Day Adventist ngati mpingo ku dziko lapansi. Kazi kumveka zimenezo? Muchose maganizo a Seventh Day Free Angel amene wawani mayina a mipingo ku dziko lapansi. Amen mpingo. Sono ngati ndikunena pano si amayina a mipingo hayi. For mene linkatchulidwa siku la Sabata ndikuti mpingo uliwonse pa nthaka palibe. Amen. Yesu anali membala wa mpingo. Nanga Mulungu ku Genesis anali membala wa mpingo. Ndikuti chimene amanenachi chili padera dera. Kodi zikumveka na Mulungu? Amen. Amen. Verse number 5. Verse number 5. Ndipo mmene monso ngati adzalowa mpumulo wanga. Verse number 6. Amen. Ndipo pamene ponso ngati adzalowa mpumulo wanga. Nkhawa yayikulu ndikuti amene anasunga tsiku lachisanu ndi chiwiri ali ndi chimene chaperewera apangapo hafu. Ngati mwasunga Sabata mwapanga hafu, mukufunika hafu ina. Ndiye hafu inayi ndi mzimu wanu ulowe msabata, ulowe mukulambira koona kwa Mulungu. Amen mpingo. Kodi zikumveka zimenezi? Hafu yanu yalowa pakuti ndikuliona kwambiri likupembeza mu 7 ndi thupi mzimu sunalowe. Amen mpingo. Zikumveka kodi zimenezi? Tatenti taona ni Aheberi chapter number 3. Tuwerenge verse number 18 ndi 19. Amen. Verse number 18. Ndipo adawalumbirira ayani kuti asalowe mpumulo wace. Si awo kodi osamverawo? Amen mpingo. Taimani pamene anali atalisunga Sabata ana a Israeli mchipululu. Afika pena amasunga Sabata ndikumapita kukachisi woyenda akusunga Sabata, koma mzimu wawo unalephera kumvera Mulungu. Kodi ndikumveka ine? Nkhani mukuyipesa pa chapter number 3 cha Heberi verse number 18 akunena mpingo wa 7th day wa chipangano chakale umene unkapembeza pa siku lachisanu ndi chinga. Mukumva ine? Vuto lake chichewa mpaka pano simunayambe kumva. Mukumva kani? Ndiye verse number 18 tamverani akuti iwowa akumasunga Sabata analonjeza kuti adzalowa mu mpumulo. Amen mpingo. Zikumveka? Koma chifukwa cha kusamvera kwawo analephera kulowa mpumulo. Sono ndizotheka kukhala wa 7th day osapulumuka, osakafika kumwamba. Ndizotheka kusunga Sabata osafika kumwamba chifukwa mzimu wanu uyenera kulowa mu mpingo omvera Ambuye. Ngati mzimu wanu sumvera nupewa machimo, mzimu wanu sumvera nuchita chifuniro cha Mulungu, muli ndi kuperewera. Ndipo tsopano ndizotheka kuti simukalowa ngakhale munasunga Sabata chifukwa hafu mwachita bwino, koma hafu yanu sinayambe kulambira Mulungu. Kodi ndikumveka ine? Ndikumveka ine? Ndiye mautenga amene wakapita zimene amanena mumamva amati tribe si wa 7th day. Amen.
asakupusise na atwaibu sacha ndama tulusa maaudio ngati ameniwo tamvera osunga sabata anganene zimenezi kumanena kuti sabata tikulisunga nthupi sitikalowa kodi mpingo olowa kumwamba ni mesa ndi 7 day ndiye mukanene kuti silowa mwaimva nganiyo koma mukuzimva zifukwa ndikupereka pano nanga mwazimva zifukwa zimene Bible likupereka verse number 18 wereza mbale wanga verse number 18 ndipo adawalumbirira ayani kuti asalowe mpumulo wace akufunsa amene adawalumbirira ndi ndani kuti sazalowa cha pamene patu nkuti sabata litasungidwa kale sopano nkhani idali pano ndiye kuti thupi labwera koma mzimu uli kuti amen thupi talilemba ndi membala chakuti 7th day koma mzimu mwaulembanso kodi zikumveka zimene amen apa mzimu wawo udakali kuchigololo koma ali kumpingo kwanu apa mzimu wawo udakali kukuba koma ni membala wanu apa mzimu wawo udakali kuchisembwere koma ni membala wanu apa mzimu wanu udakali kumowa koma ni membala wanu ndi chimene akunena kuti ndinalumbirira kuti khalidwe ilili lomangosunga sabata ndi thupi lokha mzimu wanu uli kunja ndalumbira mu mpumulo simuta mteradi simukalowa kwathu bachita ni makani inu kwathu simukalowa ameni mpingo nanga mzimu uli kuti umene ukukanika kupembeza Mulungu madisciplinary committee ali mipingo yanu ndi umboni wasonyeza kuti mzimu wanu suli kwa Mulungu labwera ndi thupi lokha kuzasunga sabata sono ine sindikudana nayo 7th day koma ndikukhonzesera kuti tikalowe kumwamba tonse amen ndiye ndikuchenjeza kuti kusunga sabata si chizindikiro kusunga sabata si chilolezo chopulumukira koma mzimu wanu usungecha mpumulo amen mpingo kodi zikumveka zimene amen verse number 19 verse number 19 siya kodi osamverawo ndipo tiona kuti sanakhoza kulowa chifukwa cha kusakhulupirira mwayimva kodi ngani amene akwanena kuti siyawo osamverawo ndi ndani sanyamata chipangano chakale amene yeti santhu achilamulo amene samene anayenda ndi chilamulo cha Mose amene ndiwowa iye ayikapena ndifunse pamene papa Mulungu akunena Ayebuzi akunena Agirigasi akunena Amori osamverawo akunena nda inu Aisraeli osunga chilamulo Aisraeli osunga sabata ndi amene akwanena kuti osamverawo sotamverani kusamvera kulipati pakuti amenewa ankalowa kukachisi siku la sabata amenewa ankasiya osaphika amenewa siku la sabata ankadya zozizira kusamvera kulipati kodi zikumveka zimene kusamvera kulipa chifukwa zimene amapangazi zidali ntchito zoyamba zimene Mulungu adazionesera ku buku la Genesis zochitika nthupi liti ili sopano thupi ili silisankha pochita amen kodi zikumveka zimene thupi ili silinkantandize munthu kulowa mufumu acha koma mzimu ndiye kuchedwesa konseku Mulungu osabwera kuzaweruza dziko lapansi amadikirira kuti nawonso mzimu usunge nawo sabata ukhale pa discipline ukhale pa bata pachete mawa uli kuchisempwere mawa uli kokumwa ndiye Mulungu akamalalikira uthenga wabwino amakhazika bata chete siyani kumwe osamva iyo khalani chete ameni mpingo kodi zikumveka zimene ameni amainda bambo tatiyeni mundilondole ku gawo lachitatu la uthenga wathu msiku la lero khalani pomwe pamene tikupatsani gawo lina
la uthenga mwavawo wa mtumiki wathu Twaibu. Digital ID ikufuna ilipange clash Sabata. Kili ni moti kaolo sirisa digital ID ikufuna kukiasha ja Sabata. Ndiye sakumva muntu soti mvane pa tiyambire kuwerenga tisade yambe kuwerenga chifukwa ndili ni mafesi pa kapena sindakwanisa koma ndiyambe kukufotokozera ni nkhani yake pamene dzuwa likupita kota kulowa msabata ndikuyenera kudulira pa njira uthenga. Ameni mpingo. Ameni mpingo. Koma chimene chindi chidziwiso chamu ndime yosiriza digital ID yabwera kuti iza crash Sabata. Zikumveka edi nje zili chonchi kudziko lapansi lino kuli gulu la opemphera limene likufuna kulimbana ndi opempheraso. Kazi kumveka zimenezo pamene tikudikirira kulowa mu mpumulo kuli mkangano wa ana abanja limodzi opembeza Sande ndi opembeza siku la Sabata. Amen. Ndiye pakatipa pachitika clash ikilashidwa Sabata. Muli chiopsezo chachikulu kwambiri. Kabuku kameneko ndondomeko imeneyo akunena kuti Sabathi mukumva versus Black Sabbath. Waiva nganiyo kanyengo kameneka kuchokera wiki yatha apanga launch nkhondo ya pakati pa Sabata ndi Black Sabbath. Ameni mpingo. Ndiye ndimafuna ndikupaseni information ya chimene chikuchitika kuchiko lapansi kuti gulu la Sabathi ndi amene amapembeza tsiku la Sabata. Ndiye kuli gulu la Black Sabbath. Black Sabbath ndi anthu gulu lawolo achita formulo ndi oyimira anthu opembeza tsiku la Sunday. Koma kusinthaku akufuna kuti siku la Sunday lizichedwanso siku la Sabata. Ngati mene timanenera mchimidzimu Sunday kulicha Sabata. Momwe ndiye akufuna kuti kukhaleso chani Sabata. Ndiye Sabata limenero akulicha kuti Black Sabbath. Koma pali chiopsezo chachikulu kwambiri. Amen. Kwa kuti opembeza siku la Sabata mukapanda kusamalira bwino akupangani clash chifukwa ali ndi buku lawo limene akuchita defend Black Sabbath, kulimbirana kapena kukangana ndi anyamata Sabata. Buku limenero aikamo mavesi ambaibulo ndikupasani mavesi wa musatope. Amen. Amen. Aika mu Black Sabbath imo ndiye asisogoleri akunyengereredwa ena ampingo wa Seventh Day kwa America alowa kale mu gulu la Black Sabbath kuti ayambe kuiuza Seventh Day yosunga Sabatayo loonalo kuti alisinthe likale Black Sabbath. Silizichedwa Sunday, lizichedwa so Sabata koma ikala Black Sabbath. Now gulu lofuna kusintha Sunday kuli katika Black Sabbath kuti akachite crash the little Sabbath lali ndi buku lao, ali ndi ndondomeko yawo. Ndiye mbuku lawolo muli mavesi pafupi 22 nthawi ndilibe ndikupaseni 6 woka. Amen. Mulipompo kodi mu the Black Sabbath Bible aikamachitidwe
chapter number 2 verse 46 mpaka verse 47. Werenga na abusa musatope tipita kusabata ndipo tiweruka koma izizi nzofunika. Amen. Ndichisiwiso ndikukupasani azikupesani akulalikira kuti sabata likamasintha kuchoka pa sabata loona kupita pa sabata labodza agwirisa ntchito malemba ndipo malemba ake atenga m'baibulo. Ndiye ndikubweresa mavesiwo ali m'buku la Black Sabbath. Nkhani imeneyi inali ku LCD. Amen. Tamvera werenga mbale wanga chapter number 2 muyambire verse 46 mpaka 47. Verse limeneli lili m'baibulo, chapter cha machitidwe chili m'baibulo. Ndiye iwo amatula chimene chocho kuti ayambe kugonjesera sabata loona. Tamvera machitidwe chapter cha number 2 verse 46. Yeah. Ndipo tsiku ndi tsiku anali chikhalire ndi mtima umodzi mkachisi, ndipo ananyema mkate ku nyumba kwawo. Mwimekaye pamene mubuku limenero mmene amafotokozera ntampuleta wa sataniki dzina lake Rosina Kinka anatambasula zomveka pa vesi limeneli, ndipo otambasula zomvekawo ndi mbusa amene wagwa wachokera ku Seventh Day Reformer anayimirira ku LCD. Amen. Waisiya sabata loona. Amen. Wapita ku sabata la Black Sabbath. Ndiye amanena kuti mawu akuti tsiku ndi tsiku akutanthauza kuti palibe tsiku la pamwamba pa mapemphero. Kotero la sabata silili important. Sopano chichewachi chikuchokera kwa munthu amene anasunga sabata, ndi mmodzi mwa mafoundala a Seventh Day Reformer kapena ogwirizira maudindo akuluakulu aku Seventh Day Reformation amene timadalira kuti akubwera kusakonzanso uthenga wa sabata. Ndi amene wawa ajoina Black Sabbath kwina kwake. Amen. Ndunena inuyo ngati ayi ndunena nzathu kuno ayi kumalayi kuno akupembeza Seventh Day Reformer koma ni mabulutu sakudziwa zimene anzawo kulikulu kwakuta akupanga. Sikumveka kodi? Ndi analipo ndi amene anabweresa kusapanga interpreti nkhani imene. Sikumveka kodi? Nyamata amene atayimirira anapanga interpret muzinenero 6. Zinenero 6 zonse zimene analankhulazo uyuyu langwishani wa kusatanik Rosina Kinka anazika pa zinenero ziwiri, Chipwitikizi ndi Chingerezi. Ndiye Chingerezi icho inanima mfanawo ndiye amatambasula bwinobwino. Verse 46 tabwerezani koma mwina nkadayambira pamene pachifo nthawi ndiye yata. Verse 46. Ndipo tsiku ndi tsiku anali chikhalire ndi mtima umodzi mkachisi, ndipo ananyema mkate ku nyumba kwawo, nalandira chakudya ndi nsangalo ndi mtima woona. Verse number 47. Tiyeni verse number 47. Nalemekeza Mulungu ndi kukhala nacho chisomo ndi anthu onse. Mwamva? Ndipo Ambuye anawawonjezera tsiku ndi tsiku amene akuti apulumutsidwe. Mwamva inu anthu osunga sabata loona? Mwamva? Lili ni ntchito sabata apa? Zimenezo ndi zimene zili nkabuku kati Black Sabbath. Kuti akachite crash Sabbath ndi ali ndi interpretation yawo, false interpretation. Amen mpingo. Mubuku limenero la Black Sabbath versus Sabbath anagwirisa ntchito machitidwe chapter chake cha number 20 verse number 7. Ine ndinali maso maolo amene ndipo ndimachita rekodi with carefully. Amen mpingo. Anawerengaso verse limene kusataniki kwa LCD akuitcha kuti Black Sabbath versus lilu cha Sabbath.
ndi akugwiritsa ntchito malemba, ndiye malemba ali m'buku limene lolo amene ati akupezeni naoni kuzakuuza ndi kuti musiye kusunga sabata ngati tsiku la nambala 7, tsopano mupite ku tsiku loyamba la sabata limene ndi Sunday. Sundaylo afuna alitche kuti black cha Sabbath, ayikakomawa kuti Sabbath, kuti inuyo mukamapanga transfer kuchoka ku sabata loona kupita ku sabata labodza musamve kuti chasintha. Ndiye china mkumwi china mtindi cha anthu okopeka adyera achita crossover. Pasop verse number 20 machitidwe, chapter number 20 verse number 7 machitidwe. Verse number 7. Mtamveserani? Tsiku loyamba la sabata kusonkhana ife kunyema mkate, Paulo anawafotokozera mawu popeza anati achoke mmawa mwache, ndipo ananena chinenere kufikira pakati. Kodi mpingo mukundimva? Mukumva zimene zikuwerengedwazi? Mavesi amenewa ndi amene awachosa m'Baibulomu kuyika mu Baibulo lawolo limene akulitcha kuti Black Sabbath Bible. Ndiye aziphunzisi amene ati akasinthe sabata lowona kulipitisa ku sabata labodza aziyenda ndi mawu a Mulungu. Ndi atenga mavesi awawa, inuyo poona kuti akuwerenga malemba inu munena kuti akunena zinthu zoona, tentisiye kupembedza tsiku lacha, tsiku la sabata lolondola ndi tsiku loyamba lacha la sabata, malingana ndi mmene alembera pa verse number 7 chapter number 20. Verse limeneli ndi weapon imene akufuna kuchitira crash lilu Sabbath. Mulipompo tili limodzi mpingo, taponda masiku akumapeto, ndipo tsopano likuaperewera ena kuti akalowe mpumulo. Amen. Amen. Opereweredwa kulowa mulonjesano la mpumulo alephera kulowa mu mpumulo, ndi akufuna kupha sabata koma kugwiritsa ntchito Bible. Tili maso, tili pompano. Amen. Ndipo ine sindikusiya kuonera LCD chifukwa ndifuna ndichenjeze anthu. Amen mpingo. Amen. Iwe ukuti ndisiye wambwita nanga nkanasiya nkanaziziwa izi awawa ati ine ndikanalandira poganisa kuti nanga sakuwerenga malemba yeti kuti tsiku lolondola ndi tsiku loyamba lacha la sabata limene lolo tsiku loyamba la sabatalo ndiye sabata. Mwachimva chinyengo chake? Tsiku loyamba la sabata ndi sabata. Ichewacha chikumveka koma tsiku loyamba la sabata ndi sabata. Koma Black Sabbath ikufuna kuti limene lolo likhalecha sabata. Tiyena ana Mulungu mwansangasanga mwaliwerenga verse limenelo? Mwawerenga chabwino. Mupite pa 1 Korinto chapter number 16 anayika so verse limenelo. Verse number 2 1 Korinto ndilimo so mu Bible limenelo. Ndiye chipangiso chimene akufuna kuchita crash Sabbath. Let me on you. Soon the Sabbath will clash. Kama mva chizungucho. Posa chedwa the Sabbath will clash. Alatoi busazi wa chizungu. Ndi mataka. Ngandipusisa. Ngachikanganja. Amen. The Sabbath will clash. Anyamata amene wawa akufuna ipange clash cha. Ndiye ndikufuna ndichenjeze kuti ife tima chamuna ndipo tilimbana nawo. Amen. Atikangana kuti ine zolinga chita kuziwiratu kuti akuzitengera pa mtima wa chinyengo. Sakufuna kuphunzitsa mawu, atenga mawu koma akufuna kugwiritsa ntchito kusaidi ngati chipolopolo chophera sabata kuti mawu a Mulungu aphe mawu a Mulungu anzake. Tivomere mwaipeza 1 Korinto 16 verse 2. Tsiku loyamba la sabata yense waini asungeka monga momwe anapindula. Mwaimva ngani? Kuti zopereka zisachitike pakudza ine. Sopano ine twaibu ndibweranso tsiku lina ndi mavesi amenewa kuzapereka ku dziko kuti awamve. Amen. Zikumveka kodi?
ndipo musaona kuti zikulekana ndi zimene iwowa akufuna kuzigwirisa ntchito. Sono Seventh Day Adventist kandi Seventh Day mipingo yonse reforma true reforma amene timasunga sabata anzathu apostole tiyeni tichenjere asatipusise tipange umodzi nafenso tapange clash. Amen. Amen. Ife sitikulowa ku Black Sabbath takana. Amen mpingo. Amen. Kodi zikumveka ife kukubwera Black Sabbath mwawerenga pamene mufulumire mupite pa Roma chapter number 8 verse number 21. Amene wani mavesi amene ali mkabuku kamene ochitira crash Sabbath. Amen. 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 Kodi zikukugwirani mtima mukuboweka mukudalisika Ambuye akudaliseni ndikudziwa kuti na ifeyo ana a Mulungu amene tikulowa mu mpumulo tachoka ku buku la Genesis tili kwa Hebeli ndipo tikulowa mpumulo umenewo nkhani iyi ikutigwira mtima. Amen mpingo. Posopano tikuyera m'maso kuti kodi ni zimene amakambirana kwa Satana. Kwa Satana kwaoko achinalo zina kinka ndi ziwanda zawozo. Kodi zikumveka zimene atolera eti anyengerera tazibusa eti ali kumene koko. Kodi zikumveka zimene. Amen. Kunayimirira mbusa wina wa Seventh Day Adventist koma ya ku Kenya wagwa. Amen. Ali kumene kuko. Zikumveka ndiye imene yiyitu ndiye kuti aziphatika ku Pentecost, aziphatika ku Roman Catholic. Amen. Zikumveka koma iwo potuluka kuzatisusa ife azikhala ngati kuti atuluka wanda sabata akungofuna kuti ife tilimvesese sabata. Mwaiona nkhani yake, mwaona chinyengo chake, mulipompo mbale mwalipeza vesi tiye mbale wanga Roma 8 verse 21. Yeah. Ndi chiyembekezo kuti cholengedwa chomwe chidzamasulidwa ku ukapolo wa chivundi ndi kulowa ufulu wa ulemerero wa ana Mulungu. Alika vesi limene lulu ndi akunena kuti ifeyo a Seventh Day osunga true Sabbath tikuyenera kumasulidwa ku ukapolo wa chivundi chifukwa chilamulo chinavunda limodzi ndi ife. Amatero mwano amalangula chipongo ine zimandiwawa ngati ndingopita koko na iwala kuti ndi pa intaneti ngolomera zina ndipesa ngati ndikasusane nawo koko. Kodi zikumveka zimene si chipongo chimene kumati nena kuti ife chivundi ati ife ndiwovunda ati Seventh Day inavunda. Amanena tu zimenezi ndi ansanu oti anali mu sabatamu anali mu 7. Amen. Koma agwatani ndiye ndikukuchenjezani kuti abwere ndi iwowo kuzakonzesa sabatali azizi chanso kuti malformation akukupitisani ku Black Sabbath takukanira taiwanira patali. Amen. Amen. Tiye nayo 1 Korinto chapter number 3 verse number 17. Kodi likumvana namu Verse 17. Ngati wina aononga kachisi wa Mulungu ameneyo Mulungu adzamuononga pakuti kachisi wa Mulungu ali wopatulika ameneyo ndinu. Amen. Koma inu mukanamva zimene amanena pa vesi limeneli mukhoza kukhumudwa. Amen. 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 Tiye titamangire nthawi ndikupaseni vesi lina limene iwowa alemba mbuku limene ayikamo Roma chapter number 14 verse number 5. Sono mukawerenga nkhani imeneyi ndiye ndikupaseni nthumwi zimene zinapita nawo ku LCD imeneyi zokasintha Sabati. Tadikira ndikuze tiye mbale wanga. Verse number 5. Munthu wina aganizira kuti tsiku lina liposa linzace. Eya. Wina aganizira kuti masiku onse alingana.
munthu aliyense akhazikike konse mu mtima mwace. Anabwera kuzanena kuti pali anthu ena ache amene amaganiza kuti siku lina limaposa cha linzache. Pamenepo ndiye kuti amanyoza verse number 2 ya Genesis. Chifukwa Mulungu ndi amene adaliona kuti pali siku lina likuposa masiku ena. Momwemwe ndiye iwowa a Black Sabbath wa akuti eti pali kagulu kena kache kapingo kena kache ena ache osunga sabata akuti pali siku lina lache limaposa cha akutuka natuku. Mwango kala chocho akunyoza. Amen. Amen. Chalirani tibwezere akuchita chipongwe kunafe ndatire machako. Amen. Amen. Kodi chumveka so nimalize nkhani. Nkhani kunena kuti anyamata a basketball ochuka master a basketball anali konko ndiye iwo amanena kuti akufuna akalengeze kumasewera onse a basketball kuti iwowo sazisewera masewerawo akachitika Sunday. Zikumveka? Ndi amene anapitawa mumadziwa kumasewera kuli ndalama. Yeti munamva mbiri yakuti mapuleya ampira ndi olemera kwambiri. Mumamva nkhani imene yeti. Koma kunkhani ya masewerayi munthu amene ali ndi ndalama zambiri sali ku football, ali ku basketball. Ndi ameneyo ndi amene amabwera kuzapanga challenge kuti atsogolere masewera onse ampira. Posachedwa tsiku lina ana ambado wa makono muzamva ngakhale ku Malawi akulengeza kuti mpira suzichitika cha Sunday. Kodi tili limodzi? Amen. Tili limodzi kodana Mulungu. Tamvera. Kumeneku kunali oimba amene anali kumeneku oimba kanali kagulu koma amene amaonekera kusithunzi anali Rick Ross, Lil Wayne, Beyonce ndi nzachi amene wandi oimba otchuka dziko lacha lapansi. Nawonso amati tifuna tilengeze ku industry ya zoimba kuti dansi isamachitike cha. Kodi tikumveka simeni? Ulendo wa ku Black Sabbath mukuyera masomo mupenya na Mulungu. Ulendo wa ku Black cha posachedwa Sabbath will crash. Ati kirasha mwina ndi asilikali womwe pomwepa ndimalize. UN Security Council inafuna kuti maiko onse amene akumenya nkhondo akufuna kulengeza kuti nkhondo isamachitike Sunday. Amenyane manyane malire la Sabata. Mwamva? Sunday basasana? Basamenyane. Mwazimva zimene akukambirana. Ndiye zimene zonse mukuti samanene. Mitwani kugwira. Bwanjo sangotuluka pa gulupu. Iwe ingotuluka. Fa izizi ali amene akupindula nazo. Amen mpiko. Kodi zikumveka Zikumveka? Zikumveka. Zamveka Zamveka. Ehe. Ndiye aitana a Security Council a United Nations aitana makomanda general onse awaitana posachedwa akulu asirikali amaiko apita kokakambirana nkhani iti imene kuti ngakhale kuguba la Sunday kusamagubidwe. Kodi zikumveka zimene? Amen. Amen. Koma pomaliza panali nthumwi Teresa Simeon amene amayimira WHO. Iya kuti posachedwa tikuganiza zoti izipatala zonse za dziko lapansi zisamagwire ntchito siku la Sunday. Imene ndi Black Sabbath. Atakhala kuti Yesu abwera lero iniyo muli pati. Kutakhala kuti kutha kwa dziko lapansi kuchitika lero iniyo muli pati. Musiganizire nokha ndipo mitima yanu muitenge mubwere nayo kwa Mulungu. Tiye tigwade pansi tipemphere.
khalani pomwe pamene tikupatsani gawo lina la uthenga mwavawo wa mtumiki wathu Twaibu. Gawo limeneli lachitatu tikumva nkhani ya mpumulo. Ameni. Ndipo mpumulo ndi chilonjezo limene Mulungu analonjeza kuti mpingo usafunika kulowa mu mpumulo. Na Yesu Satana akudziwa kuti ndikapanda kwaonesa mpumulo wabodza apeza mpumulo wa original. Sikumveka eti? Ndiye pakadali panopa tili ndi boma la kumwamba losogozedwa ndi Mulungu limene likukakamiza kapena kulalikira kapena kupempha nzika zipereke mizimu yawo kuti alowe mu mpumulo, alowe mu bata, mu mtendere koma wakumwamba. Naye Lucifer kumasiku akumapeto ano Satana akukakamiza kupereka mtendere kumaboma ache akudziko lino lapansi. Ndikuchenjezeni pamene tikupita kumapeto anthawi ya pansi pano kuti Mulungu akufuna mulowe mu mpumulo wake, koma pamene tumukulowa mu mpumulo muchikhalidwe chakupumula pamodzi ndi Mulungu, muchikhalidwe chomvera Ambuye, chakukhazikika mzimu wanu pa ubale weniweni ndi Mulungu osachimwa. Pa nthawi yomweyo muli pa nkhondo imene Lucifera akupereka mpumulo wake. Pokakamiza mpumulo wake ku dziko lapansi, Lucifer waikako mabiliyoni ambirimbiri, kotero kuti ambiri opembeza ali mu nthawi imene akutaya mpumulo wawo polondola mpumulo wa dziko lapansi. Mabungwe a United Nations ndiye akalonga ndi akazembe amene agwirisa mtendere wa dziko lapansi. Anyamata a World Bank ndi amene agwirisa mtendere wa dziko lapansi. WHO ndi imene yagwirisa mtendere wa dziko lapansi. Kulipanga dziko kuti alinyenge kuti lafika mu mpumulo, koma tisadafike. Tamverani, we are not yet paradise. Amen. Tidakamfunafuna musapusisidwe ndi Amerika ndi madola ake pokuonesani mpumulo wabodza wa fake. Simunalowe mu mpumulo. Kulupirirani Mulungu ana inu, kulupirirani Mulungu mpingo inu kuno kumakanjira. Ndabwera ine kukudziwisani kuti angakale malandilova alowe, ma 4x4 alowe, atanyamula makatoni amaneti, atanyamula makatoni azishango, atanyamula makatoni amankhwala. You are not yet paradise. Simunafike mparadiso. Sikumveka koda namu. Mufune paradiso olondola amene adzaperekedwa kwa inu tikasakwangula dongosolo la nthawi ya pansi pano. Ulendo tidakapita, koma Satana akuyesesa kuti akupaseni mtendere wa mabodza umene akuyenda ndakatemera akakutemerani tupiririzi mwachira muganisa kuti muli mu mtendere. Ayi, kuli mpumulo umene Yesu akunena, Bible likunena, Mulungu akunena kuti komatu chikuperewerani ndiko kulowa mu mpumulo. Mpumulo ulipo sumu kuona wayi. Kodi zikumveka namu? Mayiko a dziko lapansi ali ndi magulu awo. United Nations Security Council iwo anatenga asilikali a dziko lonse lapansi ndikupanga gulu la nkhondo la mphamvu lotchedwa UN Army. Kodi zikumveka zimenezi? Iwo ndi ma-peacekeeper, ntchito yawo ndikukhazikisa bata ku dziko lapansi. Koma bata lilipo, bata kulibe ku dziko lapansi. Pali mtendere wina umene sindikufuna kuti munthu akauphonye. Ine ndikuchokera ku chipembedzo cha Satana kukuwuzani kuti kwa Satana kulibe mtendere, ndipo sazaupeza chifukwa mphukusi mu mbale yache, insutukesi yache pochoka kumwamba chinthu chotchedwa mtendere munalibe. Amen. Sakumva munthu ngati adanyamulira mchikwama chima chichekazi pa nsamuko, ngati adanyamulira mu nsakabagi ya Lucifera munalibe katundu wotchedwa mtendere mwene amagwa ku dziko lapansi. Mumve kwa ine chifukwa ndinali konko.
ndinaunguza sindaupeze nangopeza kuti makobiri angagawe. Amen. Amen. Kunjoya angakupa senti, ndege angapereke, koma sangapereke cha mtendere. Kodi zikumveka zimene? Zikumveka kodi zimene? Amen. Inde angakale andege alepera kuika mtendere, ali ndi mipando comfortability, akumangisani lamba bwino bwino, koma muli mawu amene amakuwuzani, akuwuzani kuti sopano mumange lamba chifukwa sopano tikunyamuka. Kodi zikumveka zimene? Ndipo ikamanyamuka ndegeyo mumayimva kuti boom, amene anakwera ndege chimamveka penda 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 penda. Nthawi yomweyo okwera mmenemo amakhala akusaka mtendere chifukwa amaona kuchoka kwa Mulungu. Mulibe mtendere. Kodi zikumveka zimene? Amen. Galimoto zapa mwamba mmenemu mukalowe mukapeza kuti muli ma seat belt zomanga chifukwa sana ikamo mtendere. Amen mpingo. Koma inu poona mukaona anthu amene ali ndi zinthu zabwino mumanena kuti ali pacha kulibe mtendere. Kwa Lucifer ndiye uthenga ndikulengeza ku dziko lapansi. Amen. Ndikumvula pano chifukwa iye uchandikape alibe mtendere. Amen. Iye uchandiwompwambwana alibe mtendere. Iye uchandiwobolobozeka alibe mtendere. Iye uchandiwopempera alibe mtendere. Kodi zikumveka namu? Hali ndi zinthu zambiri mbiri ku dziko lapansi koma alibe cha mtendere. Mpaka pamene Yesu anabwera m'buku la Yohane akuti mtendere wanga ndikusiyirani, mtendere wanga ndikupasani. Amen mpingo. Iyeyo alibe cha alibe mtendere. Choncho ana a Mulungu tamverani, musakeseke mtendere umenewu chifukwa dziko lapansi lisakunamizeni lilibe cha lilibe mtendere. Amen. Amen. Masalimo 16 verse 9 verse 8 ndi verse number 9. Tamverani Bible likulankhula nkhani ina ya mtendere. Masalimo 16 verse number 8. verse number 8. Inde mbale wanga, Ndayika Yehova patsogolo panga nthawi zonse, popeza ali pa dzanja langa lamanja sindidzagwedezeka. imanikale pamene nangati munthu afuna mtendere atenge Yehova ike pacha patsogolo pake. Davide anali ndi makobiri, Davide anali ndi ng'ombe, Davide anali ndi upstairs munyengo yache mkatikati mwa site ya Yerusalemu. Koma atayang'ana adadziwa kuti tsiku limene ndasogoza zida za nkhondo sinaupeze mtendere, tsiku limene ndinasogoza ng'ombe sinaupeze mtendere. Davide akuti ndayika Yehova patsogolo panga. Amayi ndi abambo, nthawi ya kumapeto ngati ino, pamene tili mu injury time, pamene tili mu nthawi yongoonjezera yakutha kwa nthawi, muzitenga Yehova mumuyike patsogolo. Mwaona mwayesera kuyika patsogolo ankhoswe, mwayesera kuyika patsogolo amuna, mwayesera kuyika patsogolo azibambo, mwayika patsogolo afumu anu, mwayika patsogolo a president anu, mwayika patsogolo zipani zanu, koma mpaka lero ndinu munthu wosowa mtendere. Davide akuti ndayika inuyo patsogolo. Kodi alipo amene ali ndi chosowa ku dziko lapansi chofuna mtendere pakati pa dziko lobalalika ngati limeneli? Ndi Yehova yekha. Ansanu adakausaka mtendere ku Joni, lero savuta akuchoka ndi miyala. Ife amene tayika mtendere patsogolo pathu ndi Yehova tizakhala ndi mtendere, even though mdziko la nkhondo, even though mdziko la umphawi, even though mdziko lobalalika. Ndi Yehova yekha musimtenga ameneyo kumuyika patsogolo chifukwa ndiye mtendere wanu. Verse number 8. Ndayika Yehova patsogolo panga nthawi zonse, popeza ali pa dzanja langa lamanja sindidzagwedezeka. Kodi sikumveka zimene? Ndikupempheni ana a Mulungu, ku dziko lapansi lino kukubwera zinthu zogwedeza. Ngati simuyika patsogolo pake Yehova mugwedezeka.
zipembedzo zikonzekere kugwedezeka, machalichi akonzekere kugwedezeka, chifukwa dziko lapansi ainyaka dziko lisali chete ngati mmene mwakhalira inuyo. Ayi, akukonza ndondomeko yoti agwedeze mayiko a dziko lapansi. Amen. Kwa hiyo kumveka simene amene sikugwedezeka chipembedzo chiti chigwedezeka. Amen mpingo. Sinanga inu mwayika president ya chipembedzo chanu patsogolo pano, mwayika likulu patsogolo pano. Kwa hiyo kumveka simene. Amen. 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 Mwayika secretary general kusogolo kwanu. Koma tamverani, Davide akuona chosowa munyengo yobalalika ngati imene tikuponda. Mundivomerana Mulungu, taponda nthawi yofunika Yehova akhale patsogolo pathu ngati simukudziwa zimenezo. Amen. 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 Tonse tikudalira kuti tikatenga zimimba tikachirira kuchipatala, koma tsopano zimene akonza kuchipatalako ngati simuyika patsogolo Yehova kuli zinthu ziwiri: akukakudyani chiberekero, akukakulesani kubereka, akukakukhazulani mimba yakuti mukanachira bwinobwino akang'amba ndi mpingo. Chimene akufuna ndicha kutayika kwa magazi. Ikani Yehova patsogolo panu. Mukapanda kuyika Yehova patsogolo panu tisokonezeka dziko lapansi, chifukwa chisamaliro cha bata la mtendere wa uzimu chikupita kokatha. Musaone mmene zililimu, mmene mukumvera pa wailesi, si zimene zili pa ground. Dziko lapansi likusowa mtendere. Amen. Ndi akuyesera kuti atipase artificial mtendere. Verse number 9. Verse number 9. Chifukwa chache wasekera mtima wanga, nukondwera ulemu wanga, nofu wanganso udzakhala mokhazikika. Pali chinthu chimodzi ndi Mulungu, ngati munthu afuna kukhazikika ayike Yehova pacha, ndipo ameneyo ndi amene asakupasani mpumulo wa mzimu wanu. Amen. Chifukwa tsopano zimene zikuchitikazi zikungopereka bata kuthupi, zikupereka mtendere kuthupi, koma mzimu usowa mtendere. Amen. Ndipo zimene maboma a dziko lapansi akupanga ndikufuna kusowesa mtendere mzimu wa iwo opembeza, kuti timpembeze koma mopanikizika, timpembeze koma timpembezere mbali. Amen. Ndipo kupembezako tipembezadi mbali satileka, chifukwa iwo wasayinira kuti azunze oyera mtima. Davide akuchiona mwa masomphenya. Verse number 9. Chifukwa chache wasekera mtima wanga, nukondwera ulemu wanga. Njakuti pano sopano mtima wanga wayamba kusekera. Kodi ndi ndani amene atakwanise kusekera muma crisis amene alipowa? Amwetulire ndani munyengo yopweteka ngati imene? Mulungu mukamtenga ndi kumkhulupirira ndi amene atipange munyengo ya chisauso kuyamba kusekerera. Amen. Koma tikataya Mulungu tilira monga osalawo, tikataya Mulungu tidwala monga osalawo, tikataya Mulungu timangidwa monga osalawo, ndipo timva kuwawa ndikukuyitanirani kwa Mulungu. Dzikoli lasintha pamene mpumulo ukulonjezedwa. Dziko lapansi likufuna kuapomponeza watu kuti asaupese cha mpumulo wa Mulungu. Amen mpingo. Amen. Amen. Masalimo chapter number 91. Masalimo chapter number 62 verse 5 and 6. Masalimo chapter number 62. Tamverani mpingo. Verse yake ndi 5. Iyi ndiye bale wanga. Moyo wanga ukalire chete Mulungu. Basi. Tamverani. Tsopano ikufika nthawi imene ndikukupemphani masanamu. Nthawi iyi ndiyakuti moyo wanu uphunzire kukhalira chete Mulungu yekha. Komatu amene atalowe mchipani chokhalira Mulungu yekha chete, amenewo akudzipalamulira udani. Chifukwa Bible likati akhalira chete Mulungu yekha akufuna kunena za chipembedzo chimene chimvere Mulungu yekha m'malamulo obuka ku dziko lapansi, kuti akapereke mtendere ochosa mtendere wa uzimu. Kodi ndikumveka mpingo?
Ndikumveka mpingo wa Mulungu. Ndi ndani ajoine chipembedzo chokhalira chete Mulungu yekha? Alimbe mtima. Ndipo sindikukubisirani amayi ndi abambo, sindikubisa kanthu. Amene akuvomera kukhalira chete Mulungu yekha adziwe kuti akupalamula ku malamulo a dziko lapansi. Ndiye kupembedza Mulungu kukupita kothina, chifukwa mpaka lero Lucifer akusakasaka mpingo umene ukhalire chete nda Mulungu yekha, kutanthauza kuti zimene dziko lapansi liziziyika ngati malamulo, ana Mulungu azikhala ndi makani akhalira chete Mulungu yekha, samvera zipi makaniwo ndi amene akubwereserani mavuto. Koma makani anuwo ndi amene olemba buku la Masalimo chapter 62 verse number 5 akuti ine ndikhalira chete Mulungu yekha, kuchokera kumpoto mpaka na kumadzulo, kuchokera kummawa mpaka kumalowera adzuwa. Ndani akukweza dzanja kuti ndikhalira chete Mulungu yekha? Chifukwa tsopano zikubwera zokupangani kuti musakhale chete kwa Mulungu yekha, koma mukhalire chete maboma a dziko lapansi, mukhalire chete malamulo a dziko lapansi amene azikulonjezani mtendere koma si mpumulo umene Mulungu ati aupereke. Ameni mpingo. Ameni. Kodi zikumveka zimene zimpingo wa Mulungu? Ameni. Ameni mpingo wa Mulungu. Ameni. Verse number 6. Verse number 6. Iye khayo ndiye thanthwe langa ndi chipulumutso changa, nsanje wanga sindidzagwedezeka. Tamverani. Tsopano mukamamva zimene dziko lapansi likupanga, ndikufuna kwacho santhu, Davide akuti ameneyo ndi nsanje yanga. Amen. Tsopano akanena kuti nsanje yanga, sakunena nsanje ya mamuna ndi mkazi, koma akunena nsanja yapokwerapo. Amen. Amen mpingo. Amen. Amen. Masana wanu ndikukuyitanirani ku nsanja ya Mulungu. Ndani chipembedzo chiti, mkhristu uti, munthu uti amene akwere nsanja pamene tikufuna kulowa mu mpumulo kanthawi yaka, kanthawi yakutha kwa dziko lapansi? Ndani akwere pa nsanja? Akwere pa nsanja ndani? Ine ndakwerapo chifukwa ndizikuonesani okwera pa nsanja amaona patali. Tikufuna mpingo ona patali umene suzingolandira akatemera, ukwerekaye pa nsanja uone pacha patali. Kodi awa mapirisi oti ndimwe amene ati akane kumwa mapirisi amenewa ndi okawa amene akwera pa nsanja chifukwa akudziwa chemical imene ili mu mpirisimo, akwerekaye pacha pa nsanja. Amen mpingo. Amen. Amen. Kodi tilandira chilichonse tukwerekaye pacha pa nsanja. Madzulo ndimafuna mukwere pa nsanja limodzi ndine kuti tiunikire mozama kwambiri digital ID. Amen. Amen. Ndinokonzeka kukwera nane pa nsanja ngati kuti tiunike cha digital ID, kuti imeneyi ndi mpumulo wa dziko lacha lapansi. Ndipo amene sakwera pa nsanja sauona kuti ndi mpumulo wa dziko lapansi, ndipo asiya kulowa mu ufumu wa Mulungu, mpumulo weniweni, nalowa mu mpumulo uwu ndi mpumulo wa dziko lapansi, ukutchedwa digital cha ID. Nanena poyamba paja dzulo poyala maziko kuti mipingo ndinga, kuli mpingo wopumula ndi mpingo osapumula. Ndiye mpingo wopumula ukuyika chiphaso kuti upitirire kupumula dziko lacha lapansi. Amen. Amen mpingo. Amen. Kodi tili limodzi pano? Amen. Verse number 6 bwerezani bale wangu. Verse number 6. Iye khayo ndiye thanthwe langa ndi chipulumutso changa, nsanje wanga sindidzagwedezeka. Amen mpingo. Kodi mulipo anthu amene mukufuna kuyima nane ngati ni nthawi ndi imeneyi tikufuna mpingo ana Mulungu? Ndikulimbikiseni, ngakhala akulengeza za digital ID, mukakwera limodzi ndi ine pa nsanja, Bible likulonjeza kuti amene akwera limodzi ndi Yehova pa nsanja sazagwedezeka. Amen. Ndi ana Mulungu kuno kumusi kwa Makanjira, kumadzulo kwa Blantyre, kumusi
kwa airport yochedwa Chileka tambera musagwedezeke ndisimene boma likunenasi kaya kunena nda president za digital ID achikhulupiriro musagwedezeke kaya kunena nda chipembezo chanu atasintha machitidwe andondomeko za chalichi chawo anamu musagwedezeke ukugawawu ndi mpumulo wa dziko lapansi akufuna mupumule ise to access zinthu za dziko lapansi kudzera mu ndondomeko ya digital ID imene ufuluwo uphwanya ufulu wa kupembeza Mulungu. Kodi muli nani ana Mulungu? Muli nani ana Mulungu masulo? Ameni mpingo. Ameni. Yesaya. Kama musana mpese ka Yesaya Masalimo 91 verse number 1. Masalimo chapter 91 Inde verse 1 akuti chani? Iye amene akhala pansi pa ngaka yace yawamwambamwamba adzagonera munthunzi. Imanikaye chichewacho pamenepo chichewacho anthu asamamva. Amen. Ndiye chiwerengeni bwino chimveke. Verse number 1. Iye amene akhala Imani pamenepo mbale musapupulume. Iye akunena njani? Amen. Iye akunena njani? Amen mpingo. Ndiye kuti iye olengedwa ndi Mulungu ku dziko lapansi lino anamkonzera ngaka yake. Ndiye Lucifer akukonzanso ngaka imene mukufuna kuti asikakubisani akugawireni zinthu za dziko lapansi. Koma Masalimo 91 verse 1 akunena kuti okhulupirira Mulungu anakonzera ngaka yawo. Ndiye ine masana wano Twaibu Ahmadu Hamidi Ali ndikukuyitanirani ku ngaka ya Mulungu asakupusiseni zimene akuti digital ID ndi chingaka cha khomo lalikulu losapapatiza lakuti inu yomulowe. Koma ine ndikuti bwevukani tembenukani about 10 tiyeni ku ngaka ya Mulungu. Amen. Musavomere akukusirani kumeneko kaya nda MP mwause takana kaya nda TA mwause takana mwause kuti ife tili ngaka yathu tikadwala timachira ngakayo tikasowa chakudya timachipesa kungakayo tikasowa madzi timapesa ngakayo tili ngaka yathu. Koma wonenayi akuperekapo chichongi akuperekapo grade akuti verse number 1. Iye amene akhala pansi pa ngaka yace yawamwambamwamba adzagonera munthunzi wa wamphamvu yonse. Amen. Koma iye amene akhala pansi mu ngaka yawamwambamwamba adzagonera sizikuthera chaka chino koma ndizogonera za Mulungu ndizokhalisa. Amen mpingo. Amen. Mwaziona zochita za dziko lapansi asintha lero akupasani system ino maidiwa nkanga ati asinthe panopa pankangati kwa Mulungu tasintha kanga. Chifukwa chake olemba buku la Masalimo akunena chichewa kuti koma iye amene akhala pansi mu ngaka yawamwambamwamba kumakhala mapulogalamu a permanent ogonera ndi akugwirisa ntchito chichewa chakuti adzagonera munthunzi wa wamwambamwamba. Ndina mpezayo ndiye mweyo sasinthayo. B ndi mpezayo ndiye mweyo sasinthayo. Koma mukadzaona ngaka zosintha ndiye za dziko lapansi atisintha ku digital ID atisintha ku manual ID kale kaja musaiwale kuti tinali pa fingerprint. Muvomera eti mata tinali pacha ID inali cha sana khutire asintha. Kodi zikumveka simu? Pamene mungaka yawamwambamwamba malamulo anatipasa ndi ati anasintha. Ndiye ine ndikukuyitanani ku ngaka yosasintha. Bible likuti iye amene adzagonera munthunzi wa wamwambamwamba
Kodi zikumveka zimene? Akugwiritsa ntchito chichewa chakuti adzagonera munthunzi wa wamwambamwamba. Amen. Kodi zikumveka zimene? Zikumveka zimene? Tsopano tu mukagwiritsa ntchito chichewa chakuti adzagonera amene anayika mawu amenewa adzagonera ndanyamata akumusi uko kwa Blantyre. Kazi kumveka zimenezi? Ameni. Ameni. Ngamene analemba nawo ndikuyika chichewa chakuti adzagonera. Mukangoyika mawu akuti adzagonera mukufuna kunena kuti chinthucho ndichokalisa mpaka na zaka. Amen. Sichakuthaliti chakuthalirwani. Ameni pi. Asakumva ndanyamata Maxwell adalemba chichewa ichi kaya. Anyamata pamwepo pakunthebwe apa. Ngamene anayika mawu amene wakumalamulo publishing chakuti kumene akalemba Bible adawayitana achina Maxwell kuchoka pamwepo yapa. Ngamene adalemba paragrafu imene ikutanthauzira chichewa. Nganayika mawu akuti adzagonera. Amen mpini. Amen. Kodi zikumveka zimenezi? Ndikukuyitanirani ku zinthu zogonera zosasintha. Akuikeni apa mulipe anyamata kananji kupusa kwake anthu asukuluso akungokutembenuzani pomwepo mukungolondola ati aife opuzira ukupuzira kwake kulipata angokupusisa lero chala unadinda anakuchosa pachala anati aiko mawike nkhope akuchosani pa nkhope anena kuti aiko mambuzika dzanja lose akuchosani pamenepo iyi aiko mamuzikita finga puje ndililime pulinti ndililime pya zakanika zoseza aiko maaye anakujambula ni maso mabulutu ophunzira mukungolondola tabwerani kumene kuli malamulo osasintha permanent adzagonera munthunzi wa wamwambamwamba. Amen mpingo. Amen. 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 Mukasasione sipembeso sikutera kusintha lamulo ili lera kusintha malamulo ili sizili mungaka sasintha. Amen. Zikumveka? Osapika siku la Sabata ndi osata malamulo akungaka ndi ogonera. Amen mpingo. Amen. Amen. Abusa achikazi ai ndi ai malamulo akungaka ndi ogonera. Amen mpingo. Kodi zikumveka zimene sana? Malamulo akungaka ndi ota ndakuti adzagonera mthunzi wa wamwambamwamba. Amen mpingo. Usaphe ndija basi zakufira pompo osati aya attempted mada iya first degree mada ayi mada ndija malamulo wa wamwambamwamba adzagonera kungaka ya wamwambamwamba. Amen mpingo. Kodi zikumveka zimenezi? Yesaya wayamba kulankhula chinthu chapter number 30. Amainda bambo tili pa nthawi ina yake pamene tikuyembekezera kulowa mu mpumulo. Satana wayika mpumulo wace ngabwera kuzakuchenjeza. Amen mpingo. Yesaya chapter 30 muyambira pa verse yake ya namba la 15. Uziwerenga pang'ono akafosi musathamange magazi. Verse number 15. Amen. Pakuti atero Ambuye Yehova woyera wa Israeli. Tiziwerenga kachetechete atibweresera chitini cha uchi. Amen. Ndio tima cha 2 lita yacha ya uchi. Ndio tipupulume ba. Tipupuluma bwanji chibotolo cha uchi chili pati. Chili pomwepo. Pang'ono zanga timwa uchi tikachoka pano. Verse number 15. Amen. Pakuti atero Ambuye Yehova woyera wa Israeli. Ya nkubwera ndi kupuma inu mudzapumulutsidwa. Mverani. Atero Yehova kubwera ndi kupuma inu mudzapumulitsidwa. Musapupulume ana Mulungu pamene maboma akukonza ndondomeko za mpumulo wa anthu amene ndi nzika za dziko lapansi zosogozedwa ndi Satana. Naye Mulungu akukulimbisani mtima. Tamverani. Verse number 1. Verse number 15. Pakuti atero Ambuye Yehova woyera wa Israeli nkubwera ndi kupuma inu mudzapumulitsidwa. Amen. Kukhala chete ndi kukhulupirira mudzakhala mphamvu yanu. Mverani.
ndipo simunafuna. mukumvesa kodipa muchete mukubwera munkhalidwe zonsezi ndinazipereka koma inu ndi amene simunafune. Ameni Mungu. Ameni Mungu. Vuto la inu anthu ndikuti mauwa mumangomva kukoma koma simufuna kukhala ncha ndinu anthu osafuna. Ndikupempheni kuti mtima wanu wamuyala utembenuke. Ameni mpingo. Muyambe kumva mawu ndikumachita mawu. Osamangokondwa kuti atwaidwa amafotokozera bwino ndikumangomva kusekemera ndizingokuwa pano mundipweteka. Mundipwetekesa. Tizingokuwa tayambira kukuwa mangwetu inu kulizi osapangako zinthu ziya. Zikupweteka kale. Inu mukazali zikukoma. Kukuwa chikuwire tayambira mucha kukuwa inu osapanga zinthu ziya. Chilungamo chimechi. Pali chilungamo pepe. Mutipweteka kale mtiti mkuwawa umu. Tatembenuka koni mtima kale. Ameni. Mangwetu. Titogawa maswiti. Munazolowera tizibwera ndi ufa. Munazolowera tizibwera ndi makatoni. Kungobwera ndi mawu a Mulungu woka popanda mainifopi ayi. Munazola baimba tikana pomaliza tilandirisa zitenje ndiyo mukanamva kukoma kuti koma mawu a Mulungu. Tatembenuka koni mtima. Amen. Amen. Tamaliza verse number 15 mbali. Verse number 15. Pakuti atero Ambuye Yehova woyera wa Israeli nkubwera ndi kupuma inu mudzapumulutsidwa. Nkukhala chete ndi kukhulupirira mudzakhala mphamvu yanu ndipo simunafuna. Verse number 16. Amen. Amen mpingo. Verse number 16 ikuti bwanji. Koma munati iyayi pakuti tidzathawa pa kavalo chifukwa chache inu musapusa namu. Chimene chikwapusisa anthu ndi malonjezo amene boma likupereka. Amen. Anthu opembeza nanunso mwalowerera chipwirikiti chokhulupirira malonjezo amene maboma a dziko lapansi amalonjeza. Amen. Ndiye inu mumanena kuti verse number 16. Tamverani chichewa kuno. Koma munati iyayi pakuti tidzathawa pa kavalo. Ambiri akukanika kukhulupirira Mulungu chifukwa cha zimene akuziona ndi maso ku dziko lapansi. Akamva kuti kudzakhala njala ndiye maboma amabwera ndi pulogalamu ya food security. Amen. Amanena kuti WHO WFP igawa thumba la ufa 5 kg chaka chino kwa mulimi aliyense. Ndiye inu mumakhulupirira kuti anjala cha kulibe. Pali chifukwa chofunira Mulungu. Njala cha kulibe. Amen. Tamverani verse number 16. Muimve bwino bwino. Koma munati iyayi pakuti tidzathawa pa akavalo. Ambiri akukhulupirira akavalo tikunena mphamvu za dziko lapansi. Ana Mulungu musonkhano uno musayika chiyembekezo chanu ku malonjezo a boma. Musayika chiyembekezo chanu ku malonjezo a United Nations. Okuwuzani mene sikhalire. Kukuwuzani kuti iyayi tikazala mitengo climate change zinthu zikhala bwino. Bodza. Amen mpingo. Khulupirirani Mulungu musimkhulupirira. Koma malonjezo ake ndakuti dziko lapansi likupita pamodzi ndi ntchito zace. Ndipo palibe chigamba chimene mungayike ku dziko lakutali. Tsiku lililonse tili pa ulendo okatha m'dziko lapansi. Chinthu chilichonse chikupita ku malechereche ache zimene inu mukuzikhulupirira zikupita kokatha. Ndiye dziko lapansi polemba Yesaya kuti mwakhulupirira akavalo ndiye mukunena kuti ife tidzathawa pa kavalo. Verse number 16. Tiye mbale wanga. Koma munati iyayi pakuti tidzathawa pa kavalo. Chifukwa chache inu mudzathawadi. Ndipo ife tidzakwera pa kavalo aliwiro. Chifukwa chache iwo amene akuthamangitsani adzakhala aliwiro. Verse number 17. Sakudziwa wanthu.
kuti amene akubwera pambuyo pa dziko lapansi kudzachosa mpumulo wa chiyembekezo chanu umene buku la Heberi lalemba akuthamanga kwambiri. Ameni mpingo. Akuthamanga kwambiri. Sikale limene atiuza kuti makadi a foni tisintha. Ndikale asintha kanga muzaka 5 zoka kawiri. Sikumveka? Akuthamanga mwaliwiri. Ameni mpingo. Sikumveka kodi? Sikumveka kodi mpingo wa Mulungu? Mankhwala a malungu mwamvaso kuti lawa atha. Mwamva kuti lawa siya kuta kuchiza malungu mwamva mwalichete mankhwala simukuyaka. Lawa siya. Sikumveka kodi? Kuchiza cha pamenepo tunje kuti apanga kale wina wotaza kuta mphamvu kwa mankhwala a malungu ndakavalo othamanga amene liwiro lawo likuposa lanu. Ameni mpingo. Kodi sikumveka limene? Sikumveka kodi? Chaka chimodzi akupusisani ndinololonika akuti kwinini kuchoka pa kwinini basi akati idea makobiri atha basi pa kutanthauza kwake ndikwa kuti mavirus a malungowa ndi ochita kupanga wanthu ndipo ndi business ya wina wache kudziko lapansi ndi expire ndi chimene chikuthamangisana ndi dziko lapansi. Chinthu chilichonse chikuyenda pa expire ndi kumapanga renew chinthu china upgrade akukukokerani kulamulo limodzi lokha la kusapembeza Mulungu. Amen. Kodi ndikumveka iyi? Ndikumveka iyi. Ndikunena za mpumulo. Pamene Mulungu akupereka mpumulo dziko lapansi nalonso likulonjeza mpumulo. Ndiye pano tikulowa mu digital ID. Amen. Ndipo digital ID olemba buku la Masalimo 24 akulemba ngati ulosi. Takhalani pamenepo tiwerenga limodzi ndi Davide. Masalimo chapter 23 tiwerenge verse number 4. Tiyambire pamenepo amainda baba. Masalimo 23 verse number 4. Inde ndingakhale ndiyenda mchigwa cha mthunzi wa imfa sindidzaopa choyipa pakuti inu muli ndine. Chibonga chanu ndi ndodo yanu izi zindisangalatsa ine. Amainda bambo ndikukuyitanirani kumpumulo wa Mulungu. Chifukwa ichi talowachi chayamba kulengezedwa chama digital ID ndi chiyambi cha mthunzi wa imfa wa m'bado wa makono. Simunamve. Ndikukuyitanirani kumpumulo osatha wa Mulungu. Chifukwa digital ID ndi chiyambi choyenda chigwa cha mthunzi wa imfa kwa okhulupirira Mulungu. Amen mpingo. Amen. Kodi sikumveka simenezi? Tayambapo chigwa cha mthunzi wa imfa. Tamverani. Digital ID ibweresa imfa kudziko lapansi. Kodi mvana pa? Kodi mvana pa? Ndi chigwa cha mthunzi wa imfa. Kwa digital ID ibweresa cha imfa kudziko lapansi. Masalimo 34 tinawerenga kaya verse number 18 pali nkhani kaya. Masalimo 34 verse number 18. Eya. Yehova ali pafupi ndi iwo a mtima osweka. 1. Apulumutsa iwo a mzimu olapadi. 2. Masautso a olungama mtima achuka. Imanikayi pamene. Amen. Digital ID ikubweresa masautso a olungama mtima. Ndibwereza chifukwa chichewa chimavuta kufa. Amen. Mukayiona digital ID ndi msampha umene ubwerese masautso aota olungama mtima. Ambiri olungama tikafika mu digital ID tikodwa pa msampha ndi msampha umene ndi gear 1 ya mayesero a olungama mtima kudziko lapansi. Ichi chindikuchenjeza kuno kwa makanjira kodi tete ndi chanili.
12 ya June tilimosi koma lero ndi pa 12 ya June. Digital ID ndi nsampha ndi masauso awolungama cha mtima. Tabwerezani verse limenelo limveke bwino. Verse number 18. Yehova ali pafupi ndi iwo amtima osweka, apulumutsa iwo a mzimu wolapadi. Masautso awo olungama mtima achuluka, koma Yehova amlanditsa mwa onsewa. Amen. Kodi ndinu wokonzeka kulanditsidwa ku digital ID? Bwerani kwanda kwa Yesu, chifukwa kwa Mulungu apereka mtendere, chifukwa inu okhulupirira mukhala muli mu ngaka ya wamwambamwamba. Amen mpingo. Ndiye mukakhala ngaka ya wamwambamwamba, ngaka si chisawawayi, ndi chikhulupiriro chimodzi, chifukwa ni mphanga imodzi. Amen. Imene oyera mtima ati alowemo pamene malamulo a dziko lapansi akusintha ngati digital ID. Musayesa chinthu wamba ayi, osayiwala kuti Baibulo linalosera za 6 kusogolo kwa nthawi. Amen mpingo. Amen mpingo. Imene okana asayenera kuphedwa. Kotero kuti Davide akuti ingakale ndiyenda mchigwa cha mthunzi wa imfa, koma Mulungu muli ninda ndi ine. Ndikukuyitanirani kuti chigwa ichi muyende ndi Mulungu. Chifukwa chigwa ichi ndi cha mthunzi wa imfa, chayambapo ndi lamulo la digital ID. Ndiye olemba buku la Masalimo chapter 34 verse number 18 akuti ingakale masauso awolungama achuluka. Ndimafuna mudziwe kuti dziko lapansi likuchita taimusi kuchita exchange mayesero awolungama ku dziko lapansi. Kotero kuti digital ID ndi chiyeso cha wolungama. Kodi mulambira Mulungu kapena ndi chiyeso cha wolungama. Amen mpingo. Ndi pamene padziwike alalikeni yeni, padziwike mipingo yeni imene ikane kuchita venture mu digital ID. Zitheka kodi iwo amene ati akane kulowa mu system imeneyi, amenewa ndi amene Paulo akunena, Davide akunena kuti angakale masauso awolungama achuluka. Tili masiku amene masauso awolungama akupita nakachulukira. Ndikuchenjezeni anthu akumusi kwa makanjira, musamaone mtendere mukumvawu ukubwera ndi World Vision. Masauso awolungama akuchulukira. Amen. Kali zikumveka kaya? Zikumveka kaya na Mulungu? Amen. Amen mpingo. Kodi tilipompo? Mulipompo ana Mulungu? Amen mpingo. Tamverani. Mpingo digital ID ibweresa masauso anyengo ya sopano. Aloma chapter number 8 verse number 18. Akula mpingo akulu akamfosi tawerengani koma muwerenge chishewa. Aloma chapter number 8 verse number 18. Aloma chapter number 8 Inde verse yake ndi 18. Verse 18. Pakuti ndiye sakuti masauko anyengo yatsopano sayenera kulinganizidwa ndi ulemerero. Sopano ngati mpingo, ngati abusa anu, ngati alaliki anu, ngati chikhulupiriro chanu sichikudziwisani mayesero anyengo yatsopano akuponyani, mukupita ku Gehenna straight. Amen. Tikufuna alaliki amene asitiunikira mayesero anyengo yatsopano. Chifukwa mayesero anyengo yatsopano asiyana ndi ophula njira za moto ku Igupto. Amen. Mayesero anyengo zatsopano akuyenda limodzi ndi mtendere. Amen. Sakukesa thukuta, sakubweresa magazi, ndi mayesero anyengo yatsopano akuyenda limodzi ndi technology.
mkatikati mwa basi ya mayesero anyengo yatsopano zipembedzo zagweramo zayesa mayesero chinthu chabwino avomerezana nawo chifukwa zabwera ndi kunyengerera. Danieli akunena kuti mfumu ikadzabwera idzakhala ndi kukamwa kosashalika. Amen. Kozi kumveka zimenezi? Amen. Idzakhala ndi kukamwa kosashalika. Amen mpingo. Kwa chinyengo komanena chinthu choyipa kuchipanga kuti ndi chabwino. Ndiye aphunzitsi ophunzira amene akuyendesa mipingo yathu akumvesera mmene dziko lapansi likutukukira ndi akutibweresera information zakutukuka kwa dziko kusatukulaso cha mipingo yathu. Ndiye mmene mumu ndi mmene tikulowerera nawo mayesero anyengo zatsopano zakuti tikupotoka ayi chifukwa akutsogolera chipembedzo chathu ndi anthu ophunzira. Awawa ndi mayesero anyengo yatsopano. Digital ID ndi chiyeso cha mayeso anyengo yatsopano. Olemba buku la Roma chapter number 8 verse number 18 akuti pakuti ndiyesa kuti masauko anyengo yatsopano sayenera kulinganizidwa ndi ulemerero umene udzaonetsedwa kwa ife. Amen mpingo. Ndikudziwa kuti digital ID ndi ulemerero chifukwa ndizikhala ndili ku nyumba, ndizikhala ndili pakama wanga ndi mtendere. Koma Bible likuchenjeza kuti mtendere umene mayesero amene wawa sayenera kuchitidwa kompeya ndi ulemerero umene udzapasidwa kwa inu, mpaka pamene munthu angadziwe ulemerero umene udzapasidwa kwa inuyo. Satana akubisa ulemerero umenewo pokukhutisani ndi mtendere mukuuonawo, pokukhutisani ndi maleredwe, pokukhutisani ndi kusamba, pokukhutisani ndi zokoma za nthaka ikuoneka leroyi. Ndikukubisirani ulemerero umene udzaonesedwa kwa inu. Ndi chifukwa chake olemba buku la Heberi akunena za mpumulo kuti pali ena amene waperewere ndani? Iwo amene afuna ulemerero unowo aponya ulemerero wa mtsogolo umene udzaonesedwa kwa ife. Amayi ndi abambo ndi mawu achiyembekezo. Ukadzatha chiyeso cha ma digital ID, chikadzatha chiyeso cha miliri, nkhondo, njala, zowawa za dziko lapansi, kuli ulemerero wina. Musapuse amayi ndi abambo, ulemerero ndi wothera pa dziko lapansi. Zokoma izi ndi za dziko lapansi. Digital ID ndi mtendere wa kanthawi wa dziko. Digital ID ndi ufulu ndi kumasuka kwa dziko. Koma Bible likuti zimene zizi musaziyelekeze ndi ufulu umene udzaonesedwa kwa ife mtsogolo muno. Kuli ulemerero. Kodi ndani akufuna kuponya ulemerero umenewo? Ndi okawo amene sangavomereze kuwapa machimo awo ndi kuvomerezana naye Ambuye ndi kunena kuti ndikhala mungaka yanu sindikhala ngaka ya dziko. Amenewo adzapasidwa ulemerero wa nthawi imene ili nkudza mtsogolo muno. Amen mpingo wa Mulungu. Amen. Amen. 1 Korinto chapter number 4 verse number 17. Mwamumva Aroma akunena za mayesero anyengo yatsopano. Ndiye kuti musonkhano uno imene ndi point muitenge. Amen. Kuti digital ID ndi ulemerero wa nyengo Amen. Ndi mayesero anyengo yatsopano. Amen. Amen. Ndiye mumpani wa mayesero anyengo yatsopano muli zinthu zambiri. Tiyeni mpingo wa Mulungu werengani 2 Korinto chapter number 4 verse number 17. 2 Korinto chapter number 4 verse yake ndi 17. Pakuti chisautso chathu chopepuka cha kanthawi chichitira ife kulemera koposa kwakukulu ndi kosatha kwa ulemerero. Amene sakhala pa ID alowa mchisautso chomanidwa ndalama, chomanidwa makopuni, chomanidwa mtendere, mwayi opita ku chipatala utha. Sakumva munthu. Mwayi ogula utha. Amen mpingo. Zikumveka
ndi Aroma akuti chani 1 Korinto kani 2 Korinto chapter number 4 verse 17. Tamverani bwino bwino. Pakuti chisautso chathu Eya chopepuka chakanthawi eya sitichitira ife kulemera koposa kwakukulu. tamverani ndime yoyamba Ikosatha kwa ulemerero. ndime yoyamba ya chapter number 17. Pakuti chisautso chathu Eya chopepuka ehe chakanthawi ndimafuna kukuwuzani kuti mayesero amene akubwerawa mupirire chifukwa ndi akanthawi. Amen. Kuteraku akapanga za digital ID mukachiphonya chiyeso chimene chocho chibwera china ichi chini chakanthawi. Momwemwe munkadziwa kuti corona nkuta muchaidavutiramu anali mayesero acha akanthawi, koma mu mayesero akanthawi mipingo inagwa nawo, azisogolera anagwa nawo, koma ndi mayesero akacha kutera ku digital ID ndi mayesero akacha. Mungu apirira pang'ono asakupusiseni gulu limene lilimbe. Mungu olimba kuti ife sitikupanga nawo zakanthawi. Muona akaona kuti basi zapita, inuyo mwapulumuka simunapange nawo, mwaona atchera zina. Amen. Chifukwa ni mayesero akacha akanthawi. Amen. Anati opkeza ku ID yomweyo ya paperline ena sana pange nawo ndi ata mayesero akacha akanthawi. Anena kuti iya ibwera ina ndiye yabwera ina ndiye amene sana pange nawo ina ndi ata ayayi ngati munthu sangalandire katemera wa corona amwalira ndiye sitinalandire nawo ndiye tata amango kupusisani ndi zakanthawi. Bible likuti zimene ndi zakacha. Amainda bambo amene wasunga chizunzo cha nthawi zonse ndi Mulungu mwini wache. Basi final ndi amene asantenge munthu ndi kukamponya ku chizunzo last. Amen. Zikumveka kodana mu. Koma mayesero a dziko lapansi ndi akacha. Hey, kani zosausa. Amen mpingo. Amen. Musamapuseya. Digital ID ikufuna kubweresa ufulu wa zinthu zooneka. Tamvera nana Mulungu. 2 Korinto chapter number 4 yomweyo muwerenge verse number 18. Ili ni nkhani. Verse number 18. Verse number 18. Inde. Popeza sitipenyerera zinthu zooneka. Eya. Koma zinthu zosaoneka. Indeka. Pakuti zinthu zooneka zili za nthawi. Eya. Koma zinthu zosaoneka zili zosatha. Kodi zikumveka simene? Ameni. Zinthu zooneka zili zakacha. Ameni. Lero mwachiwonachi chitabuleti mchifoni chapa mwamba ndi zakachanizi zakanthawi. Amen. Zana kunali certificate Nokia 1610 zakacha zakanthawi. Amen. Akubwera kuti iyayi koma Samsung 4040 zakacha zakanthawi. Ameni. Ndila kuti iyayi koma Galaxy 50 ndi zakacha zakanthawi. Kodi zikumveka namu? Zinthu zonse zimene mukuzionazi tili munyengo imene zinthu zakanthawi zikusowesa mtendere. Kodi ndinu mmodzi mwa anthu osowa mtendere ndi zinthu zakanthawi? Mubwere kwa Mulungu. Chifukwa chake Bible pa Masalimo 91 verse number 1 akuti iye amene adzagonera ndi kwa Mulungu yekha kumene kuli zinthu zogonera. Za dziko lapansi ndi zakacha ndi za season, koma Mulungu sapanga zinthu za season. Amen. Amen mpingo. Amen. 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 Koma zopusa kwa basi ina ndikuzicha kuti zopusa kwambiri. Amen. Anambwera wa Toyota basa Toyota D4 Toyota 15 za mabosa zakanthawi ndiakungokweza manambala Toyota chakuti zonama zinthu za dziko lapansi ndi zakanthawi zikupita kotera alibe china choti atchule panopa athanzeru. Amen. Amen. Zinthu za dziko lapansi ndi zakacha ndi zakanthawi. Ndi Yesu yekha amene angakupaseni mpumulo. Amen mpingo. Ndipo mwepo ana Mulungu. Mwayimva verse number 18. Tawerenga ni bale wanga.
verse ya namba 18. Popeza sitipenyerera zinthu zooneka koma zinthu zosaoneka, pakuti zinthu zooneka zili za nthawi, Amen. zinthu zosaoneka zili zosatha. Amen mpingo. Digital ID ikufuna ikubweresereni Abrahamu wa lero. Amen. Ndi pamene timudziwire Abrahamu waliti wa lero. Ndani Abrahamu wake amene anakhala pa chiyesero chopereka mwana wake, ndipo Abrahamu analolera kutenga mwana wake ndi kumpereka. Amen mpingo. Ndi ndani lero pa digital ID alolere kupereka moyo wake kuti asalandire ID koma alandire chizunzo, akhale pa trial, terrifying trial. Ndani tikusowa Abrahamu akufuna atipase chiyeso, papezeke Abrahamu ovomera kupereka mwana wake chifukwa cha Mulungu. Amen. Amen. Akunena ziopsezo zambiri zimene zikhale mu digital ID, koma pano pali Abrahamu ndayamba kutuluka ndine. Amen. Bambo Abrahamu ali pano, angakhale ataopseza ine ndikulolera kupereka banja langa chifukwa cha digital ID. Amen. Kodi lifa ndi njala lipite ndikalipereka nsembe koma sindikulandira. Abrahamu ndani munyengo imene? Amen mpingo. Amen. Ndi Genesis chapter number 22. Sisi kutela pomwepo ayi. Digital ID ndi chiyeso choopsa choyamba cha ana Yobu. Yobu chapter number 2 verse number 2. Tawerengani mbale wanga. Musango iona digital ID tieni kumalemba. Mwaona nzanu amene anapambana chiyesocho. Mulimbe mtima, musapusisidwe ayi. Apapa sapyola pofuna kutidziwisa. ID ya digital ndikupyola muyeso wachimene limafuna boma. Yakadija imakwana akupita kunkulu tizingolondola ayi papezeka gulu lina likane libwerera kungaka ya wamwamba mwamba. Tieni mbale wanga verse number 2 Yobu. Yobu chapter 2 verse yake ndi namba 2. Ndipo Yehova anati kwa Satana, ufuma kuti? Ndi mpaka pamene pangapezeke gulu limene lingafunse kuti digital ID ukufuma kuti. Mwangokhala osafunsa busa, mwangokhala osafunsa bishopu, mwangokhala osafunsa mafumu, mwangokhala osafunsa mamemba la chipembezo. Mulipe pakuti nthawi inakwana yakuti amachali chitose tikasonkhane ku stadium tikafunsa kuti digital ID ukuchokera kuti, ukufuma kuti digital ID. Zabwera anatibweresera mankwala akulera tinangokhala phe osafunsa kuti ukufuma kuti. Zatipweteka zanenepesa dzina zawondetsa dzina zasintha mashepi anthu sitinafunsa kuti ukuchoka kuti. Anatibweresera ma ARV zativulaza akadukutu kutuluka umumu zakadukutu chochicho kwina ndi zakadukutu ndi ma ARV tinangomwe osafunsa kuti ARV ukuchoka kuti. Amen. Ndikufuna kampingo kama funso katulukelelwa na Mulungu kamene kasifunsa ukufuma kuti. Amen. Taifunsapo digital ID kuti ikufuma kuti batiyamberero. Amen. Amen. Adisi kodi digital ID ikuchoka kuti? Apita watalika kumene muliko tandiuzeni digital ID ikufuma kuti. Mungu tipange tiuse pita ikuchoka kuti. Akufunsa Mulungu pa Yobu chapter number 2 verse number 2, iwa Lucifer ufuma kuti. Zomango tizikambirana tizichita zinthu osaziwa kumene zikuchokera zatha. Amen. Tili pano katibwera nkadzamangeni dzatimangeni ife tizifunsa mafunso. Amen. Zanimangeni nendifunsa mafunso ikuchokera kuti.
ndikufunsa kwa bwanawo. Amen. Sayachokera kwa Amerika ndikufunsa kwamweko kwa Amerikako ikuchokera kuti ndichitwa iti. Tisingopanga. Ayi, zachoina ni mpingo wa mafunso. Umene brother Twaibu akusonkhana. Amen. Tisifunsa ife zikuchoka kuti. Amen. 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 Dzina tinadya kale koma kuchokera pa utenga utiyamba kufunsa. Amen. Tiyamba kuta zikuchokera. Amen. Sachangamuka koma tiyamba kutani hapa. Amen. Tiyamba kufunsa. Amen mpingo. Amen. Amen ana Mulungu. Kodi zikumveka simenezi? So wanapomaliza ana Mulungu tamverani. Gawo limeneli ndi limene ndimalize nalo. Tathokoza chifukwa cha kumvetsera utumiki wathu wa lero ochokera kwa mtumiki wathu Twaibu. Tumizirana achibale komanso ndi alongo komanso